gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Eliseti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso o i pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le Ia, ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le aso. Lea foi ua taitai mai lou soifua, ia, a o so matou ola i le aso lona fa o le masina lona 10. Ia, ae i ai lava le talitonuga o galuega faaauau lava, ia, e le mafai lava ona tuua. Lea foi la ua outou mafuta mai, vaavaai foi i nisi ua mafai ona feiloai mai i lenei vaega o le aso. Ia, a o la outou auauna masani lava o Tuilaepa Faafetai Liosua, ia, e faatautaia foi ma faaauauina le tatou polokalame o lenei aso. O lea ua agai matou i inei i le mea ua amata ona vave ona po. Ioe, lea ua pei ona ou fai atu o lea ua 11, 12 aso o le matou i ai i le taimi o le fall po o le vaitau foi lea e tau ia te outou i ina i nisi vaega o le lalolagi o le a foi le autumn. Ia, ae ua, e moni lava la o le fall, a ua amata ona i ai le taimi foi lea ua tele ina puaoa, a, tele ina puaoa le lagi ma, ioe, ma ua faasolo lava ina a oo mai i le taimi lenei o le afiafi, ia ua faasolo ina malulu le savili. O suiga na o le tau e faasolo atu ai ia Oketopa, Novema, ia o le o le vaitau o le aso malolo foi lea e feagai ma Amerika o le aso faaigoaina o le aso faafetai po o le Thanksgiving holiday. Ia, e uma loa le Thanksgiving, ia ua mautinoa loa ua sosoo, ua sosoo loa ma le Kerisimasi ma le tausaga fou. Pei o le faitauga lava lena o aso malolo feagai ma lenei atunuu. Ae alo maia, talitonu o lea foi ua amatalia feau ma galuega, feau faaiu, toe foi la o taeao le tatou polokalame mulimuli o lenei vaiaso, ia ona tatou malolo foi lea i le Aso Sa seia aulia ia le Aso Gafua muamua. Ae mo lenei lava taimi ma lenei itula, ou te faatalofa atu Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi, ia po o fea lava o lo o e maua mai ai la matou galuega taumafai e soosoo atu la outou faafofogaaga, ia, aemaise foi la matou galuega faifaipea e le mafai lava ona faamutaina seia vagana lava ua i ai ni mafuaaga tatau e le mafai ai ona tatou feiloai i aso taitasi o le vaiaso. Ae sau isi taimi faaauau le tatou polokalame, ia ua manatu tatou afe i lo tatou Atua i lenei taimi, ia ona sosoo atu ai lea ma sau faatalofa e aofia ai ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia pe a maea le tatou taulaga siitia o lenei afiafi. Tatou o i lo tatou Atua, ia i se tatou pese tatou te se viiga o le Atua, ia ma ou fai atu ai se tatou tatalo. Se ma lau faafofoga. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e, malo pule, faafetai agalelei. Ua aumai foi lo matou ola i lenei aso, o le aso faaiu feagai o le tagata ma feau ma galuega faale-vaiaso. A ua aso toonai nisi vaega o le lalolagi, a o matou i ai i ia taimi o le ola, ia, matou te vivii fai ae lava ma o matou faafetaia oe. Faafetai i lau afio ona o lau tausiga e le mavae i lo matou ola i aso uma. Mai lava i le taoto ifo ina ua mapu mai i feau ma galuega i le po, ia ma le ala ae i le taeao e te fafagu i matou i ou vavega lelei ma ou vavega paia i lo matou ola. Ia, a i ai foi taimi e pai mai ai le faanoanoa ia i matou ona o lau valaau paia i nisi o matou ma o matou aiga. Ae o ia, e ui o ia taimi, ae sili lava ona o matou maua taimi fiafia ma taimi lelei o le ola. O le mea lea matou te faafetaia ai oe. Faafetai i lau tausiga o lenei aso, i le toatele o i matou o lea ua foi atu i aiga feagai ma galuega o lenei aso. O a matou fanau i le momoli atu ma le foi mai i aoaoga. Ia, o matou matua tausi foi o lo o tausi i aiga. Faafetai i le ola, faafetai i le malosi, faafetai i lau taitaiga, lou aao malosi e taitai ai lo matou ola. E te muamua, e te mulimuli, e te siomia lo matou ola. Faafetai Tama e. a ua valaau i lenei itula o le aso, o ana galuega masani ma galuega faaauau, e le aunoa oe ma lo matou valaau atu ia e faatasina ma mafutaina i matou, aua e le mafai ona matou faia se mea i lo matou lava iloa ma le malosi. A o le tatalo i lou Agaga Paia, tautoaluaina le tagata vaivai ma le valea. Mafuta mai, faagaganaina, aumaia o mafaufauga lelei e auauna ai i lou atunuu. Tama e, tatou ma oe i lenei aso. Faamagalo au le tagata agasala. Faamagalo i matou o tagata le tonu ma le agasala. Matou te valaau atu i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ia mafutaina i matou i lou lava suafa Iesu. Amene. Ia, manatu o lea ua maea le tatou taulaga siitia o lenei aso, ioe, le tatalo sa tapenaina ia ma se viiga o le Atua e amata ai a tatou feau ma galuega o lenei aso. Ia e manatu foi Samoa po o a feau, tiute ma faiva sa feagai ma oe, ia pe sa e galue i galuega masani, ia o tofi o le fatuaiga, ia aemaise foi tatou e faamuli, ioe, i aiga e faatali fanau mai i aoaoga. E ui ina eseese le taimi, ioe, ia matou i Amerika, ia ma nisi vaega po o fea lava o lo o nopiai ai o tatou tagata. E i ai lava le talitonuga, ia e tatou te laugatasia i tatou i le tausiga a lo tatou matai. O le mea foi lea e mafua ai ona ou amata faapea, e i ai le talitonuga o le taitaiga a lo tatou matai e manuia ai mea tatou te faia. Ioe. Po o fea lava e agai i ai le tagata ma lana e saili, ia e tasi lava le auga o aute ma le faamoemoe, o le Atua e manuia ai sailiga a oe ma au ma tatou uma. O le fanau i le sailiga o le atamai i totonu o potu aoga, o matua i le sailiga, ioe, i galuega o le tamaoaiga, ia, a o tatou tama ma tina sinasina, le lauao sinasina, o le saofai lava i le fale ma taotooto le moega, faitau lana Tusi Paia, ioe. Ia aua pau lava ia o mea a tama ia o le taimi lenei o le ola, a. Le o toe taulia ni feau o se aiga, o le mea lea lea na tau e tatou o matua tausi. A o latou tiute, o le tatalo, mafuta i le matai i aso o totoe o le ola, ia ma tapuaia atu ai ma tatou nei malolosi o lo o faatinoina ia galuega totonu o aiga. Ia ou te muai faatalofa atu i le tatou faigamalo, manatu o lena o lo o i Ausetalia uma taitai o le tatou atunuu, ia nisi o lo o faamuli mai i fanua, ia ma leo mai i o tatou fanua, le tapuaiga mau a le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lona Masiofo, o taitai o le tatou Malo, o le taitai o nuu ma afioaga, o taitai o galuega i so o se Matagaluega, ia o taitai o aiga, o pulenuu, o matai nofo aiga. aufaigaluega totofi a le Atua i so o se taulaga. Ia, matou te faatalofa atu ia te outou ioe, i lenei taimi o le aso, malo le soifua, malo le tauatai, malo le faatoatoa, malo le sui. Ioe, faafetai o lena ua vaavaai atu foi sulu o le tino, ia o lea lava ou te vaai atu i nisi, e i ai foi nisi fou o lea faatoa ou vaai atu i ai i le taimi nei. Ia, a o a tatou paaga masani lava, ia o taimi o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. La outou auauna masani, ia, mai le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Tofi ma le Aso Faraile, ia, a o taulapapa i le Aso Lulu o vaiaso taitasi, ia ma le tamaitai o Maina Faiai i le aso a taeao. Ia, o le matou au galulue lena o lo o i ai i le totonu o le siufofoga o le taeao fou mo le taimi nei. Ia, e i ai foi a tatou mataupu faagasolo, ia, e i ai nai mataupu fia talanoaina, ia, ona e pei e le o mapu lava ia mea o lo o tulai mai ia i lo tatou atunuu. A o totonu lava ia o Amerika, ia, pei o le tapenaga lava o lo o i ai i le taimi nei o le palota feagai ma lenei atunuu. O le taimi nei o lea lava o lo o i luma ia le tamaitai o Kamala po o Kamala ia Harris, ia po o le tamaitai o Harris i le la feutagaiga, ia, ma le susuga foi i le alii sa Peresetene muamua, le alii o Donald Trump. Aua ne i galo, o lo o active tusa i le taimi nei, e moni ua step down ia le alii o Joseph Biden, but o lea lava o lo o i ai lona tulaga, ioe, i le taimi nei. O lona uiga, ia, a oo mai nisi tulaga i le lumanai, pau lava le tala o lea e fai atu, o le tatou atunuu, tagata Samoa lava ia, o lau filifiliga, o lau filifiliga tonu ma lau filifiliga lelei, ia, e fai ai lau faiga palota, aemaise lava i tatou o lea o lo o faatinoina, o lea e cast ia outou votes. Ia vaai lelei, aua le palota taumulimuli, te palota lava oe i le tagata e te iloa e fesoasoani i ou manaomia, mea e te manaomia, ioe, aemaise lava i tatou le aumatutua o lea ua ola, le auvaega foi lele e pei o lea e benefits o lenei atunuu, ioe, ia tautuana ma outou, aua o lea foi ta te faalogologo atu, ia e ese foi faiga a Donald Trump pe a oo atu e tulai mai. Ia e pau lava foi le mea tatou te tilotilo e lelei foi Trump ia i le puipuiga o lenei atunuu mai tagata e omai i totonu o lenei atunuu ma faatupu faalavelave. Pei o le lona lelei lena o le alii o Trump, a o le lelei foi o Harris latou, ia o le tagata na ola mai le olaga tau atiae, le olaga tau aua foi e le i i ai lava se isi o Donald Trump lava ia, na fanau mai lava ua milionea, ua i ai mea a lona aiga. O Harris, ia o lea lava e tautino e le tamaitai o Harris, o ia na amata mai ioe i le pei foi o tatou, ioe, nai tamai small business a lona aunty po o lona tina po o na ola mai ai lona aiga, ae le ni pisinisi tetele pei o le au milionea o lo o i ai i le taimi nei. O le mea lea, ia na ona fautua atu lava, vaai faalelei le tagata e te silafia e aoga mo tatou tagata Samoa. Tatou foi mai Tutuila ma Manua, e lelei lava le vaavaai totoa i ai po o fea tonu o le Peresetene e talafeagai ma o tatou territory. Ia mo mea o avanoa foi ia aemaise lava mea tau tupe, aua e le o toe na ma le laina, ia o le budget a le Malo tele e aafia atu ai le faigamalo a Tutuila ma Manua, ia ma ona territory uma. E aofia atu ai Guam, e aofia atu ai Puerto Rico, ia ma atunuu uma i lalo, o ai foi isi atunuu o le Pasefika na i lalo o le Malo faa-territory a le atunuu nei. Ia, a o lea foi la ua toe fia, vaiaso lona fia lenei, vaiaso lona lua lenei ua alu o Oketopa, ia lona uiga toe tolu, toe fa, ioe, toe fa i le vaiaso o le palota, aua o le vaiaso muamua o Novema, ia le aso muamua o le vaiaso muamua lava o Novema, lea o le a faatinoina ai ia le tatou faiga palota i inei. Ia manatu foi, ia o le taimi foi lena faiga palota a territory uma o le Malo nei. Ia manuia le faiga palota, ia manuia lau tapena atu i le faiga palota, ia ma aua o le mea o lo o matauina, ia o aiga, pei e tele ina fai aiga, a alu lava le toatasi o le aiga i le Democrat, pei e foliga mai pei e o uma i ai le aiga. Pei e faapena foi, a o foi le aiga i le Republican, ia pei e foliga faapena, e faitau uma, e tasi lava le mea e oo i ai le aiga. I lau tau matamata atu lena i totonu o lenei atunuu, ia ma le faiga o a latou palota. Ia, o le isi mea o lo o tau vesivesi ai i inei, ia o le tapenaga o le oo mai nei o le tatou faigamalaga o lo o faagasolo nei, lea o lo o i eleele o Ausetalia i le taimi nei. Sydney, ia o lo o i ai le HRPP, ia a o luga o Brisbane. O Brisbane o le a? State, ioe, o po o le city, o Brisbane la lea o lo o i ai ia le tatou faigamalo, ia po o le tatou Vaega Faaupufai a le FAST, a o Sydney i New South Wales, ia o lo o talimalo ia le community Samoa i le HRPP. Ia, pei o nai tala amata ia tatou te vaavaai i ai ma agai i ai ae le i oo atu a tatou mataupu taua ma mataupu ogaoga, ia e ao foi ona tatou talanoa i ai ma tatou faifai i ai, ioe, tatou te lafo aso i ai, ma se i o tatou faitauina pe aisea ua faaumiumi ai, ia ma tulai mai pea ia tulaga faapena a o tatou i ai. Amuia foi tatou, amuia foi tatou ua oo mai, o le mea fiafia i lou ola, ua ou vaai i se faamai sili ona, ioe, o le vaitaimi o le COVID-19. A ta oti lava la, a o lea ua i ai pei o highlights ia o lota ola. Ta te ola ta te, ua ta matua po o le a le taimi e oo i ai pe a finagalo i le Alii, ta te faapea, sole, e le galo ia te au le taimi o le faamai lea. Aua o lea ua tatou feolaai, e talanoa nisi o matou, tatou talanoa i tua i le faamai oti, tatou te le iloa. Ou te le iloa po o i ai se tagata o totoe mai le taimi lenei latou te molimauina ia le foi influenza, o le a le tau o le faamai oti lea na alu atu ia Samoa. Ne fai mai e te nofonofo lava te i ua e oti ifo, te i ua e alu ifo. Nofonofo lava po o le a lana feau e fai, alu ifo lava i le oti. Leai se togafiti, leai se mea e fai. E toatele lana faitau maliliu ai. Tatou te, na ona tatou faalogo i ai, tatou te le fai. O le COVID-19 la, ua ou vaai tino i ai. Aisea? Toatele ia o tagata, tagata latalata i ai lou ola. Tagata e le, ae le, e le, oka, e malama o le taeao sau le tala maliu. Toeitiiti lava aso uma, ioe. Ta te ala ea i le taeao, sau le tala maliu, toalua, toatolu, toafa le aiga. Ioe, e matautia ia taimi. A e omai faatasi lava ma mea o tala tau faamatau, tala tau faamatau ai isi tagata, ma le tau ma tatou le iloa ai le tonu, ona o le tele o tala, a o lea la ua tatou feola nei, tatou molimauina le taimi o le COVID-19, a o le tala pei o lea ua aumai ia tatou pei e tatou ola faatasi ma le siama. Ia, po o le a la se taimi e toe oo mai ai nisi variants, ma tatou te le iloa. Tatou te le iloa. Pe te i ua toe oo, pe, never know, pe te i ua... Pau le mea lea ua ou iloa, o lea lava o lo o maliliu tagata. You're slowly, but still, people are dying mai le COVID-19. Isi au uo lea o lo o galue i le fale maliu, pei o ia lena o lea e tau maua ai updates i mea ia. O lo o taua mai lava, o lea lava e i ai tagata maliliu o lo o oo atu i le taimi nei. Ou te le iloa la, po o le a le variant lea o lo o i ai i le taimi nei. Ae o le a lava ma le a, tatou te sauni i taimi uma, ma tatou ola pea i se olaga faaeteete lo tatou atunuu. Ioe, aemaise lava, ia, tatou o lo o i fafo nei, te mau faamai. Ioe, ia, e lelei lava le, aua o lea ua sau lava le tala, tatou te, ua tatou ola faatasi ma le Koviti. Ia, tailo i ai po o le a le ituaiga ola faatasi. A, lona uiga, e i ai lava le taimi foi lea pe te i ua sau ua mamafa lota isu, a, pe taletale, faapea lea ua ita o le flu, ae le iloa po o se virus po o se variant fou o le, o le, o le Covid, lea ua talavea ai. A, o le faamanatu la a le tatou polokalame Samoa, ia e lelei lava ia le faaeteete pea i taimi o faamai ma taimi faapea. Aua o le mea moni, o lea lava o lo o sau le maliu ma le oti. O lea foi ou te matamata atu i luga o upega tafailagi, o analeila na teu ai ia faatoa lagomau ai se o Toga, o Toga lona suafa, o se tagata iloga i totonu o aulotu. Ia ua leva ona fai pese ia lea foi taulealea i le se tasi o ekalesia i Long Beach 4, a, pe uma o Long Beach 4. Le mea o lo o galulue ai ia le susuga i le toeaina ia Enoka Alesana ia ma lona faletua. Ioe, so o i ina la sa fai pese ai si lea faatoa teu ananei lona tino maliu. Faatoa lago, ia o le mea lena, le uiga lena o lau tala, ia lea, Long Beach Fourth, a, sao lea ua maua. Ia, pei o vaega faapea o le soifua ma le ola, leai lava se isi o tatou e mafai ona tu ma faapea atu, oti, postpone lau sau se i e sau i lea masina o lea e pisi le matou aiga. Leai ma se isi o tatou e mafai ona, ioe, e mafai ona tatou, ia o lea e aumai le molimau i lea e faapea mai ia le tamaitai o le Ekalesia le Taeao Fou, 30 tausaga le tautua a lea taulealea i le Ekalesia, o ia sa fai pese. Tasi nei auaunaga tau le maua, a, tagata e faia pese aulotu, tagata e faia pese, ae le se tagata matua la. Ou te manatu ou te matua mamao ai ia Toga. Ioe, ou te matua mamao, masalo o Toga po o se mea o le 50, po o le late 50. Ia, a o uiga ia, o uiga ia o le soifuaga lea e te soifua ma ou ola ai. A oo mai lava le taimi o le oti, ia, ioe, ia, lea, oi leai la, leai la, leai la, o lea e aumai le, e 64, e 63 au, le matua laitiiti la ia te au. 1 year older than me, mea lea ua vaai atu i ai, 64, I'm 63. Ia, ae po o le a lava, e le faapea o le 63 ma le 64 e faitauina i le laina o tagata matutua, leai. Ioe. O le upu a le tusi, o le 80, 80 faatoa agai i luga e faitauina ai tatou ua tagata matua. So a 80 la, uiui e, laiti lava maua, 63 ma le 64, a lea lava ua amata ona sau le valaau a le Atua. Mea lea, ia e fai foi la o tapenaga o le tagata lava ia i mea o faamai, a o le tapenaga foi o le tagata i lona soifua maloloina, taua tele. Ioe, tou te iloa le mea malie, e fai atu soo foi au tala i le mea o le, a o au foi le isi tagata a oo lava ina vaai i mata o meaai, ioe, e le faatafa lava, pei o ituaiga mea faapena. Ia, a oo foi ina augata le savali, pei e fai sisi le mea o le savali, ioe, o le vaiaso ua savali, o le vaiaso ua leai. Pei e fua faapena, e fua ta te faalogologo atu, ae le faapena le mea o le tagata mo le taumafai e maintain le soifua ma le ola, ia maua se mea aoga, ia maua le soifua maloloina. Tatou i ai i le vaega lea o lau tautua Samoa, ia e faamaise atu i le tamaitai o Pitolua, ioe, le faletua, ioe, ia, po o le toalua ma le nofo a alo, ia, o si alii o Toga, ia, ma si a la fanau, ioe, talavou, ia, talavou le tamaitai o Pitolua. O Pitolua la ou te iloa ou te matua mamao ai, ioe. Pitolua o le sa fai ma afafine o le granddaughter o le toeaina o Tofilau Eti Alesana. O lona granddaughter, ia, ae moi lava la o le granddaughter, ia, ae sa pei na papalu mai lava e le toeaina ma le loomatua ia le tamaitai lea o Pitolua. E fai si ou manino ai, ia, e i ai le fesootaiga faaleaiga o matou i le va o matou Lalomalava, ia ma Sapapalii. Ioe. Faamaise atu le Atua Pitolua ia te oe ma le nofo a alo, ia aemaise foi le aiga o si alii o Toga, ia mai Gautavai, ia i Gataivai i Amerika Samoa, ia ma lona aiga atoa i Amerika Samoa. Faafetai foi i le tamaitai o Vai na aumaia le tala, ia ma faailoa mai ia le tala, ioe, o le maliu foi o sia alii, ia mo lau galuega faamaise ma lau galuega, ioe, faamafanafana. Ia, e le gata la i si alii o Toga, ia ae mo i tatou uma lava o lo o i ai le valaau paia a le Atua i totonu o le lio faaleaiga, ia po o fea lava o lo o aafia ai. Ia, alo maia, o le pese o le a taina atu e manatu ai outou uma, avatu ai alofaaga ma momoli atu ai le faamaisega a le siufofoga o le taeao fou mo lau faafofogaaga i lenei vaega o le aso. Usi mai lau faafofoga. Le Alii e, ia tatala lau faalogo, ia matala faitotoa o lou loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu lau afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i oʻu vae, le malamalama foi lea i oʻu ala, e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. Ua ou faalogo i le upu mai lou fofoga, le Alii e, ua ou lagona. Ua pai mai le malosi ma le mana. Ua ou iloa o lau upu e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, le malamalama foi lea i ou ala, e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, le malamalama foi lea i ou ala, e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia. Ia, le alii faifeau, le susuga i le faifeau ua fai foi i lagi le folauga o Crichton, Crichton ma le pese matagofie, ia lea ua lagiina, ia e molimoli atu ai ia alofaaga ma le faamaisega, ia e le gata o le tamaitai po o le tina ia Pitolua ma le nofo a alo ma le mamalu o aiga, ia aemaise foi tatou le au faafogafoga o lo o mafai ona maua mai le tatou auaunaga i lenei aso Faraile o le aso fia lenei, le aso 4 Oketopa, Novema. O le masina taua lenei i feagai o nai fanau o aogamea a le lotu tamaiti. Ia, e fai foi la o aogamea, a o le faatauga lavalava, o le faatauga ofu, ofu papae. Ia, o le taimi foi lenei e taulia ai ofu papae o faleoloa. Ia, e moni foi o lea ua tatou omai i lenei atunuu, ae seasea tatou vaai i fanau ua fali atu se ofu vae, e taumafai lava matua e fai le ie, e fai le ie faitaga o lana tama. O au tama, o au tama la ia na lotu tamaiti i le vave, fai o le maualuluga, tino tetele le aualii, toalua, ia le iloa po o le a le ituaiga ie faitaga e ofi ai, e matua le ofi ai sou ie faitaga i le aualii ia. Ae o lea la e fai lotu tamaiti le aualii, e fai lapepa o le lotu tamaiti, ia tasi lena vaai a o faalogologo mai lona tina, mei ai faatau ni ofu papae o tamaiti lea toe tasi le vaiaso. Ioe. Ae e malie, o le tele lava o lotu tamaiti, e seasea o fai ni ofu vae o tamaiti. Pei e tasi lena aganuu a le tatou atunuu, e tiga ona omai o Amerika le mea lenei e i ai, e taumafai lava e sui le ie faitaga o le tamaitiiti, o le tamaitiiti feoloolo, seia oo lava ina oo i le vasega matutua ma le auvaa uma loa le lotu tamaiti lea, e le toe lotu tamaiti i le isi tausaga, ia ae fai lava le ie, o le ie faitaga aua e faigata ona latou sulu le ie, ia ma le laei papae o nai fanau. Faapena foi la i Samoa. A o le sao foi la lea o le lotu tamaiti i le economy a Samoa, o le a? O mea ia o lavalava, aua e fiafia tele le aufaipisinisi ae tu lalata i le vaitaimi lenei o le tausaga fou, ia o le Kerisimasi, ia ma le lotu tamaiti. Ia aua foi e alumia ai oloa a le aufaipisinisi. O le oloa lava la lea e alu o le laei papae i Samoa lava ia. Ia, e oo foi ia Amerika le tele lava aulotu ia ua tele tagata Samoa, ia ua alumia le ofu paepae. O materials papae e sui ai ofu, o puletasi, o mea uma faapena. Ia, a o Samoa foi ia, e pei o le uiga lea o lau tala, o le sao lea o le lotu tamaiti. Lea e pei e faapea nisi e le ua faapisinisi ona fai le lea e i ai le uiga foi lele o le lotu pae, o le Aso Sa paepae, pei ua faaigoa faapena, ona o le a foi, o le wear, po o le dress code o le aso o le fanau, o le Aso Sa paepae. E fiafia ai tele le aufaipisinisi, a o le sao lea o le lotu tamaiti mo le aufaipisinisi ma le tamaoaiga o Samoa ia ma Niu Sila, o Ausetalia, aua e fai foi la o le faataulavalava, o seevae, ia, a o le meaai foi la. Ioe, o isi pei o le matou aulotu i le tausaga lea na tea nei, e le i faia se toonai i le hall, ae na o la le matou aulotu na o i le mea, o le a foi le igoa o le nofoaga? Se tai pei o le, tai pei o le a foi le, toeitiiti lava pei o le Disneyland le mea na o i ai. Ioe, e uma loa ona fai le toonai i tamaiti, ia na ona feosofi atu lava taeele ia ma faasee o a igoa o mea. Ia, ta mafaufau atu la i nei tamaiti i nei aso ma le tatou foi vaitaimi, ioe, ia, ae le laitiiti la le tupe na alu ai i le matou aoga Aso Sa i le tausaga lea na tea nei. Ae na fai lava ona o le that was our very first lotu tamaiti a le matou Ekalesia. Ioe. O le uluai lotu tamaiti lava lena a le matou susuga i le faafeagaiga ma lona faletua, ia, ma matua o tamaiti, ma matou uma. Ioe. Lea foi la talosia ia faalua foi la i lenei tausaga, ia, le tele ai ni mea foi ni meaai e faatau ma le tau tapena ai se toanai, aua na lelei na ona tuu lava o le lotu o i ai i le fale lea, a, o atu ua uma ona tapena mai e le fale mea e fai ai le toanai ma mea faapena, ae le taugofie la. Pau la lena o le mea, ioe, e manaia manaia, e manaia le o atu loa saofai ma ai, ia ae le taugofie. Ia, ae ona o le ituaiga mafaufau foi lele once a year, faatasi le tausaga ia mo le fanau. Ia na uma ona toonai, o isi la tamaiti, sole tau le fia ai tama, tau le fia ai, na pau lava le mea, o le sui o lavalava, ia ae see atu loa i le mea e taaalo ai tamaiti, e pogisa ifo lava, sole, o la e lava e fai ai ia faiga tamaiti. Ia a o suiga, o suiga o le olaga ua tatou oo foi i ai i lenei vaitau ma lenei vaega o le soifuaga ma le ola lea ua tatou i ai. Lea ua matamata Samoa i le lea ua toai taunuu le Tamaitai Palemia i eleele o Brisbane, Ausetalia. O lo o i Sydney ia le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai ia ma le latou vaega. Toatele le vaega o le Itu Agai ou te le o vaai i ai. Toatele, ou te le o vaai i le sui usufono o Vaimauga, Vaimauga 2, ou te le o vaai i le sui usufono o Fasitoo, Fasitoo Tai, Aana Alofi, ou te le o vaai, ioe, tailo i te i ua le iloa atu. E faapena foi la i le i le a foi, i le Faatuatua i le Atua Samoa, na o le toalua, toatolu, toatolu Minisita lea na ou vaai atu i ai, Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, o le Minisita o le Soifua Maloloina ma le Minisita le Afioga ia Faumuina Wayne Fong. Toatolu na te i ua misi ia te au se isi toatasi, ia ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, a o le toatele o le aumalaga, pe na o le toafa ea ia Minisita Lagolago sa ou vaai atu i ai ma o latou faletua. Ia, maua foi sia nai faigamalaga faapea e le gata a o le fesuiaiga o le ea, o le manavaina o le ea fou mai le manava o le ea o Samoa o Niu Sila, ia e fai ma faasiligamalosi ia i latou, ia o le vaaiga fou, o le ea fou, ia ma le ma le feiloai atu i tagata fou. Tasi lea mea e faatupu malosi, ioe, e lese ai mea o le stress, lese ai mo le mea o le faatu i galuega, o tiute masani, e lelei foi le fai ma malaga, ioe, e maua e fai ma faasiligamalosi, ia aemaise foi le Tamaitai Palemia, ua le o tutusa lona malosi ona o le o lona pei o si ona tua na o lo o fai ma faataotolia ai. Ia, ae o lo o taumafai lava le Tamaitai Palemia ina ia faatofutofusia ia le atunuu o Samoa i mea o lo o nonofo ai. Ia, a vaai mai lava le atunuu ua afio atu le Tamaitai Palemia, ia o le fiafiaga tele foi lena, ioe, i lo latou loto ua aoga le latou tapenaga. A o le vaavaai atu foi la nei i le tapenaga, oka, fai o fale e faataunuuina ai. Malo Brisbane, malo le fai mea sili ma le fai mea lelei. Ioe, se e tatou te le matitiva ai le faapea o le a, ioe, leai. O le tatou fai mea lelei, o le tatou fai mea sili, so lea o faiga taulaga. O faiga taulaga mea uma. Ioe, ina ne i tomumu se isi, ae o le fai o mea sili, o mea o le taulaga, o lau faiga taulaga lena. Momoli atu ai le agaga faafetai tele lava, Sydney, Brisbane, i le vaaia lelei o le faigamalo. Aua e moni lava, e le mafai ona tatou ese. Taatia ia le Vaega Faaupufai la ua tatou iloa o le HRPP Sydney, o le Faatuatua i le Atua Samoa ia Brisbane. Ae leaga o le Palemia o Samoa, o Minisita o le Malo o Samoa, o le Kapeneta. E le se Kapeneta la se Vaega Faaupufai. o le Kapeneta a le Malo o Samoa. Ia, pei o le mea lena e faapea au o lea i Ausetalia Ale, a o lea ou te le o vaai atu i ai. O lona uiga ai la Ale o alu atu lava ia i sana ia malaga faaleaiga po o le a se mea, aua o lea na ou faalogo atu taua o lena e i Ausetalia. Ia, talosia e sese le tala lea na ou faalogo i ai. Ui o lea, matagofie tapenaga Brisbane, le ava o feiloaiga, ia, tetele fale sole. Manaia fale e faataunuuina ai, ia ma le e talafeagai ma le toatele o le atunuu. Talosia ia faapena tapenaga a tatou Amerika. Ioe, Utah, o Alaska, Seattle, ia o California. Leai ona o si a matou galuega faamanatu lava, ioe, ona o lea ua agai mai ua uma, ia lea ua tatou matamata atu i tapenaga a Brisbane, ia e le laitiiti, tele, tele ma maualuga le latou tapenaga, amata mai lava i le malae vaalele. Ioe. E le i omai, malaga eseese mai le Tamaitai Palemia, pei uma lava le Tamaitai Palemia faatoa toe taunuu mai, pei uma ona nei i se taimi i le taeao. O ananafi ia na taunuu nei le toatele o le malaga, ae pei o nei ia le taeao faatoa taunuu mai ai le Tamaitai Palemia mai Niu Sila. Ioe, sa maua foi se avanoa e talanoa ai ma nisi, na la faatoa iloa ai, faatoa malaga ese mai le Tamaitai Palemia, ia masalo o nei i le taeao. Faafetai o lo o maua le manuia i la le tino, le mafaufau sili i le agaga. Ia, amuia outou Brisbane, na ua outou feiloai ma le tina o le atunuu, le taitai o le atunuu, ia ma nisi o, ma le tusa e toalua taitai o Samoa nei, o le taitai o le Palemene, ia, o pillars foi ia e tolu, lea na manu e, ia, well, right now, right now, o lea e fa ulu, o lea o le four pillars lea ua i ai, ua lua ulu o le Faamasinoga, right now. Pe a fua lava tusa o le faamatalatala pipi mai e le CEO o le Faamasinoga, leai la e le se tala a au le tala lea e fai atu. O le tala manino, lea ua faamalamalama faafia le Tulafono, so far, right now, ua four pillars, ua le tolu pei ona masani ai, lua mai le Faamasinoga, tasi mai le Palemene, tasi mai le Kapeneta. O le matautia lena o Tulafono ia, pe afai ae te i ua le pasia. Ae e i ai le talitonuga, o le faatuatua i le Atua Samoa, folau ma le faatuatua, e maua le 2/3 i le palota, pe tauvalaau le faiga o le palota, pe faalilolilo, ia, po o le a lava le tulaga e i ai, ou te talitonu lava, e maua le 2/3 e mafai ona suia ai ia le Tulafono e pei ona silafia. Ou te faatalofa atu o faavale le fua semi. Faatalofa atu foi Toga Fau Olo, Fialii, Fialii, Matautia Fialii, talofa. Ia, o lena e saofai mai e moi. Ia, lelei, faafetai. Maria Sengi, yes, hats off mo Brisbane, Australia. Manaia, manaia tapenaga a Brisbane. Ia, o Panapa George, malo, malo faafetai le feiloai mai. Ia, ioe, o faavale le fua semi. E sao, o ia o nga e sau ma, o nga e sau ma Toeolesulusulu, ia, e leai la, e leaga la lau vaai, e laiti lava nai tagata lea na tau i lau vaai. Ioe, Valasi Sefo, malo faafetai le feiloai mai, ia, alofa atu foi. Tuafafine ia Lulau Adams, ioe, faatalofa atu, o a mai oe ma le aiga, Tagolima i le 1960 i le 1980, manatua o tatou tausaga, e teu le ofu o le isi tausaga e toe faaaoga mo le isi tausaga. Talofa e i nai matua, sao lelei lava. O le tamaitai lea ou te fai atu o Lau Adams, that's my classmate. O lau tupulaga tonu lava lea i totonu ma faasolo mai lava ia seia oo lava ina valavala, lea la o lo o faatalofa mai Niu Sila. Ioe, e le galo nai, ia, ma le tatou pale pua foi lele a, e pale mai tai i le fale o le faifeau e oo atu i le falesa, ia ua pisipisia uma ai le ofu a. Ioe. Afulio, lotu tamaiti, lotu tamaiti, it's all about new clothes and food. Ioe. Ae le sese le tala. A, e le sese le tala. O tatou lava ia pita te moemiti o le aso e maua ai lota ofu fou, o le pea seevae fou. Ioe, ia ma le saofai i le talaluma o le fale, ioe, mo le taimi muamua. A, e oo loa i le lotu afiafi, ia le toe saofai loa i luma. A, ioe. Ia o faafouina Tanielu, malo faafetai. Ia, faavale le fua semi faatalofa atu i lau Susuga Tuilaepa, ia, mo le auaunaga e ala i le polokalame matagofie e mafuta atu i New South Wales, ia, Sydney, Australia. Sa tatau ona e alu faavale i le faafe a le HRPP. Ia, faatalofa atu foi ia Nuuausala Ropati, mafuta mai Anaheim, California, malo faafetai. Ia, faatalofa atu foi o Vaalotu Levi, o lo o mafuta mai Sini, Ausetalia. O outou uma ia i Sini sa tatau ona outou o tou te matamata ma tou, ioe, matamata i mea a le HRPP na sa fai. E le se mea leaga le mea o le o e matamata ai. Mareko Seiuli, talofa, ia ma le auaunaga faapea le faletua ma le onosai tiute ma faiva mafuta atu i Macquarie Field, Sydney, Australia. Malo faafetai. Faatalofa atu foi ia Fualau Filipo Tavita Tauti, ia faatalofa atu i le tautua, Tunufai Timani, ia faamalo, faamalo faatalofa atu foi Tunufai, Gaule Malie O'Keefe mai faatalofa mai i Hawaii. Ben Faasavalu Uso, ia o lo o mafuta mai i ina i fea i Arizona. Faafetai tele Ben, ia mo le feiloai mai. O le faapea mai, my wife got the COVID during the pandemic. Sa ou tausia lava o ia i le ma fale ae e le i maua ai au i le faamai. Viia ai pea le Atua i lona alofa mai. O lea o lo o manuia si matou aiga ma au. Malo Ben, faafetai tele. Ioe, faatolu na maua au sole. Faatolu au ae faalua ia le matou aiga. Faatolu, a o le mea malie, e o atu e fai test, e positive le isi, ae negative le isi. Ioe, tasi le moega e momoe ai ina ua mamai loa, moe loa le isi mea, eseese loa ma mea e momoe ai. Ae lena, a o le faamanatu, e lelei lava le faamanatu o nei mea ia te oe ma au ma tatou uma. Faatalofa atu i le tamaitai o Vaitofili, ia o Toilolo Opetaia Tumui o lo o mafuta mai i Melbourne, Australia. Ia, mafuta mai foi ia Tauili o talu ai galuega, ia, o lo o faapea foi ona mafuta mai Maria Sengi, o Desmond Pango, ia, o Peter Smith, ia, o lea ua fai mai 30, 3:30 PM i Aukilani i Niu Sila, ia, o lea lava o lo o maualuga le la i totonu ia te outou. A Peter, faafetai le feiloai mai. Malia Tamate, malo le mafuta mai, faafetai le feiloai mai. Silia Tavita, Minaretta Sink, faafetai le feiloai mai. Leituala, faatalofa atu, ia, o lo o faapea ona faatalofa mai. O Taiese Iopu, mafuta mai i Brisbane i Ausetalia, ia, ai o e i ai taligamalo a Taiese. Kalala Satele o le teine Long Beach, malo faafetai le feiloai mai. Ia, o lo o faatalofa mai foi ia Fepuleai Elizabeth Firo, faatalofa atu foi. O Lupe V Tuileisu, malo faafetai o lo o mafuta mai i Aukilani i East Auckland i Aotearoa. Frank Cowley, Brisbane, Australia, o lo o faatalofa mai ai, malo faafetai. Asaeli Isara, o lo o mafuta mai i Anchorage, Alaska. Faafetai Asaeli, ia malo le soifua manuia. Roosevelt Poloai, Ia faatalofa atu o Spanaway Washingtone. Malo faafetai le feiloai mai. Ia faapena foi Amelia Faamoana Paaga Masani, faatalofa atu i le tatou tautua ia ma le auaunaga Samoa i lenei vaega o le aso. So ua agai atu i nai faaaliga ia faamolemole mo le silafia. Ioe. Faasilasilaga o le Fono a Tama Fanau a Salelologa o le Aso Toonai nei, taeao, le aso 12, o taeao, o le Aso Toonai nei, aso Faraile, taeao. Le Aso Toonai nei, le aso a taeao, faamolemole outou uma mai le afioaga Salelologa, o le aso, o le 12 i le 1, Oketopa 12, leai la, o le Aso Toonai o le vaiaso lea, October 12, leaga o lea e le omai faatasi, e eseese ia, October 12, next Saturday. Faamolemole outou uma mai le afioaga Salelologa, o le a faia le tou fonotaga i le 1 i le aoauli, 1 PM. Muamua ona faatalofa ma faatulou atu i le paia o Samoa mai le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula o le Nafanua. O paia sa ma faiga o Samoa, o le a le toe apaapa i ai se faamatalaga, ona o Samoa o le ao mamala, o le fale e tulutulu i tao e pei o upu ia po ma ao. Ae avea ia le leo o tama fanau a Salelologa i Kalifonia nei e taalo atu ai ma le faaaloalo lava e faapea, o le a faia le tatou fonotaga i le Aso Toonai o le a sau nei, Oketopa 12, 24 i le itula e 1 i le aoauli. Tuatusi e faia ai o El Dorado East Regional Park, 7557 East Spring Street, Long Beach, California 90815. E le mamao ese atu lava ma i, e i ai le paka lea. Faamolemole faautagia mai. O le mafuaaga o lenei fono, ona o le oo mai o le tatou faigamalo a le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga a le Palemia, le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa, ma le tatou sui Faasaleleaga muamua, le fetalaiga ia Matamua Seumanu Vasati, i le Aso Toonai, Novema 16, 2024 i Kalifonia nei. Mo i tatou o lo o alaala i isi sitete o Amerika faamolemole, e faafesootai mai mo le numera o tulaga o fesootaiga Zoom e faaalia ai sou finagalo mo lenei fono taua. O lenei faasalalauga o lo o i luga foi o le upega tafailagi po o le Facebook mo nisi o latou e le o mauaina lenei faasalalauga taua. Ae faamolemole e faailoa ifo le tama fanau uma a Tapaau ma Salelologa ia tatou auai faatasi i lenei fonotaga. Mo nisi o faamatalaga faamolemole faafesootai Tofa ia Fonoia Frank Peters i le telefoni 562 786 3921, ia po o le 562 283 9629. Toe faafofoga mai telefoni e faafesootai ai Fonoia Frank Peters 562 786 3921, ia po o le telefoni 562 283 9629, ia po o le imeli, tuatusi o le imeli Frank P Frank P 0142 @outlook.com. Faafofoga mai o le imeli Frank F R A N K P number 0, number 1, number 4, number 2 @outlook.com. Ia po o le Frank po o le Frank 0142. E leai se P i le isi vaega lea. Frank 0142 @yahoo.com. Ia po o le susuga i le faafeagaiga ia Laki Mamoe 714 760 3562. Toe faafofoga mai le telefoni e maua ai le susuga i le faifeau Laki Moemoe 714 760 3562. Ioe. Ia, pei o vaega na, vaega muamua lena o le faasalalauga mai ia Fonoia, vaega lona lua o ana faasalalauga, e tu manu ae le tu logologo. E faasilasila atu foi i le paia maualuga o le atunuu i so o se setete o Amerika nei, o lo o i ai se tasi o o i ai se tasi o lo o manaomia se fesoasoani mo pepa nofomau, green card, sitiseni o Amerika, or want to become a US citizen, po o le saogalemu, faamolemole e faafesootai mai Fonoia Frank Peters i le 562 786 3921, ia po o le faletua ia Merita Lotu Tuiolemotu Peters, 562 283 2629. Ia mo se fesoasoani mo tatou uma mai Amerika Samoa, e moomia foi le fai o le sitiseni, ioe, o le US Nationals, ua manao e fai lona sitiseni Amerika, e le mafai ona tatou palota i le palota Amerika nei, vagana ua maua lou sitiseni Amerika. Ma le faaaloalo lava, ia, o lenei fesoasoani e mautinoa pe afai e usitai uma, meet all the requirements, Tulafono a le USCIS ma le saogalemu. Faafetai. Ia, o le tasi lena faaaliga mai le tofa ia Fonoia Frank Peters. Ia, o nisi ia o tatou o le vaega ua taua o le feiloai le paia o Samoa. O le igoa lena o le organisation. Faasilasilaga muamua, tatalaina o le malae kirikiti o le fua a San Bernardino County, o le a faia lea i le aso 1 o Novema le masina fou i le itula e 10 amo i le taeao. O le tuatusi 1200 12,000 Stadium Way, Adelanto, California 92301. O le telefoni e faafesootai ai 714 561 6565. Ioe. O le vaega lona lua, o le corporate dinner. O lona uiga o le vaega lea e fai i le afiafi ma le faigamalo Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le a faia lava lea i le aso muamua foi, tasi lava le aso e faatino uma ai mea ia, o le isi o le taeao, o le isi o le afiafi. Corporate dinner, o le taimi e faia ai o le 4 i le afiafi. O le tuatusi e faia ai 14173 Green Tree, o le laau lanumeamata Boulevard, ioe, Green Tree Boulevard, Victorville, California 92392. O le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a ootiina le ripine mo le tatala aloaia o le malae kirikiti a San Bernardino County, ia faalapotopotoga a le feiloai le paia o Samoa. I le aso 1 o Novema, sosoo ai ma le corporate dinner mo le faigamalo i le afiafi o le aso lava lea. Afifio mai ma maliu mai tatou te fiafia faatasi, ioe, ma o se avanoa taua foi e te feiloai atu ai i taitai o le tatou Malo. Faatau sau ticket mo le corporate dinner $25. Faafesootai i le Peresetene o le Faalapotopotoga Tamaitai Alii o Aiga Matautu Brown i le telefoni 714 561 6565. Ia po o le 760 552 5226. Imeli MHURRELL number 9 number 738@yahoo.com. Ia, o nisi na o tatou faasalalauga Samoa mo lo outou silafia mea o lo o tutupu e le gata ia California a o fafo atu ma California, e i ai setete o Utah, Alaska, ia ma Washington Seattle, Washington, o i latou ia o le a faatino ma California. Ia, e taunuu mai la i nei le faigamalaga, a lea tou te faalogo mai i le mea lea, o le aso muamua o Novema. E lona uiga e taunuu mai i nei fai le ava o le feiloaiga ona o lea i le aso sosoo ai i Victorville e toe momoe mai lava i lalo nei e tuli ai le latou vaa i luga i Alaska in the very next day. Faautagia mai, faamolemole. Ioe. A o lea ou te i i le vaega lea o mo faasilasilaga, lea na avatu anapo e taulapapa, ia o le raffle a si matou aulotu. Ioe, e 50 sene le tau, 50 cents i le pepa, ticket, le leaf e tasi, ae $1,000 le manumalo. 10 faailoga tai afe, ioe, 10 prizes, 1,000 per one, 50 cents per leaf, per ticket. Na le 50 sene lava le tau o le ticket, ae tai afe $1,000 i ana faailoga na e 10. A fia maua sau tusa e fia le tau o le booklet e tasi? Ioe, e $10, $10 i le booklet, for one booklet, ae 50 cent i le a foi. Ia faafesootai mai le tatou ofisa nei, mo i latou e silafia taulapapa, mo i latou e silafia le matou faifeau, mo i latou, ia faafesootai ane. Ioe. Ia, aumai numera e le o ia au numera. Ia, valaau mai i lau telefoni 562 370 ia 7795, leai 388 7795, 562 388 7795. Ia pe te valaau mai i le telefoni 562 370 062 pe a fia maua na o sau pepa o le raffle. 50 cents, 1,000 le price, 10 prizes, 1,000. Ia, nisi na o tatou avatu i se taimi a tatou faasalalauga faapisinisi, a o nisi na o faaaliga ua oo mai i le tatou mo le faalauiloa atu i le tatou mamalu o Samoa, ia aua le tapenaga ma sauniuniga aua le faigamalaga. Lea ua tatou vaai atu, e le ni tamai tapenaga lea na fai mai i Ausetalia. Ia, e fai foi ma faleaoga i tatou ia e tapena atu nei i Amerika. Ioe, vaai po o lava le space o fale na e faatinoina ai. Manatua, e le se malaga foi lele o le malaga a le Malo o lea e omai i inei, o le tatou atunuu e fia iloa uma tagata i le taimi e omai ai o latou aiga aemaise i luga o le Malo. Toe moomia fale tetele, e moomia fale tatou te tilotilo i le 1,100+ o le capacity. Ioe, o ituaiga mea na tatou te tilotilo i ai, e mataga, ioe, le omai ae vaai mai e feomai. Ioe, e feomai, tau saili avanoa e tau, ioe, mea na e le aoga ai mo le tapena mamao, e fai lelei tapenaga mamao. Ia, ma aua ne i galo, o le tapenaga o le Malo tele, ioe, le aoga le mataga le omai i le Malo tele, aua a faaletonu tatou tapenaga i inei, e tauvalea uma atu ai lava tatou. Ioe, o le popolega lena i nei mea faapenei. Tautuana ma outou, o lea ua tuu atu i ai faamoemoega o Samoa, ia tapena faalelei, ae le faapea e o atu uma lava Samoa e lafo tupe. Ioe, e lafo tupe i o latou aiga aemaise o lo o tuumalo le tatou faatuatua i le Atua Samoa, tautuana ma tatou ia nai vaega ia. Se tete uma, Washington, Alaska, Utah, California, ia e le o faapito autasi se tala, o le tagi lava a le pumate ona o i tatou uma o lo o aumau i le atunuu tele o Amerika. Ua tapena e outou, matou te o atu Samoa e fai le tupe e ave, ioe, i faatinoina ai faamoemoe e ala ai ona omai ia ma tatou celebrate faatasi ia le faailogaina o le aso fanau. Ia, nisi na o tatou faaaliga faapitoa e le i se taimi, ia ona avatu lea o tatou faaaliga, tatou nisi o tatou faaaliga ma nisi o tatou faasalalauga faapisinisi, ae pau ia o nai tala ma nai faaaliga ia ua oo mai i le tatou ofisa. Ta se tatou pese, ia faaauau ai loa ia le tatou auaunaga. Ai. siufofoga matagofie o le Afioga Galumalemana Tenari Tautua. Ioe, tama tuai o le Tumua, tama tuai o le Mount Vaea, tama tuai o le mea tau faafiafiaga, mea tau pese, mea tau faifaili, ia tama tuai foi o le Tusitala Band. Tele foi pese tusia e lenei alii lona siufofoga matagofie, o lea lava ua faasolo ina matua le soifua, a o lo o iila pea le taleni pese. Ia, pei o lea na outou faafofoga mai i ai i le pese, ioe, a le original pese le o ai foi le igoa, le afioaga o ai foi le igoa mai i Saleimoa, le Four Brothers. Pei o i ina le original lyrics na tusia mai i ina i le afioaga o Levi Saleimoa. E i ai nai tala fou ia pe faatoa manatua foi lau polokalame po o le aso Lua. I remember lea na ou taina atu ai ia le faatalanoaga foi lea a Tuilaepa ma lana leitio i Ausetalia. Lea na faapea ai Tuilaepa i le coach o le Manu Samoa, ia le susuga ia Mase Mahonri Swalka. Lea na fai le tala a le toeaina i le coach, aua e te popole oe, e te popole fua i lena mea, alu oe e ao tatou lakapi. Manatua, lea na outou faalogo lelei lava i ai i lana tala. He said that, the word out from his mouth, the horse's mouth. Na tatou faalogo uma i ai. O nei la, i taeao lea na sau ai le, na sau ai le faaaliga ua lea ua aumai, ua finally lea ua suspend, ua faamalolo le tumau ia le coach, ia le susuga ia Mase. Ia na tago lea tilotilo i ai i upu ia lea na fai, lea na fai i ai, lea na faalogologo mai le atunuu, ma le faaiuga lea ua aumai e le board. Lea ua aumai e le Taitaifono ma lana board, ia ma lana pulega, ma le pulega a le Lakapi Samoa, ua faamalolo le tumau, suspend. So o le faaiuga lena lea ua i ai, o le a faamalolo le tumau la. Ia o lona uiga o le faamalologa atu lava lea seiloga e uma ia taimi o ana faamasinoga, po o le a lava le taimi. Ae pei o le uiga o le tala lea ua le o faatasi le futia ma le umele i le tala a le Taitaifono na tatou na outou faafofoga uma i ai ma ou faalogo ai, o faapea lana tala i le alii faiaoga, aua e te popole oe i lena mea, alu oe e ao lakapi a le tatou au. Ioe, alu oe e fai tatou lakapi. Lea la ua aumai le faaiuga, o fea e sau ai le faaiuga? E sau i le board. O ai i luga atu o le board? O le Taitaifono. Ioe. O ai e i totonu o le board? E i totonu ia 4, 6 members ia ma le ma luga i le leadership o le vaega, o le Taitaifono, Sui Taitaifono ma le Peresetene. Ioe. O i latou uma ia e sau ai faaiuga nei mea. Ia ua pei ua faasolo foi la ina le talitonuina lelei e le atunuu i le tulaga faapea leaga o lea na faalogologo uma le atunuu. Ia, ae ui o lea, leaga e le faia se manatu o le, po o le a le faaiuga o le faamasinoga, ia o le mea lena e i ai. Ae pei o lea ua faailoa mai, o lea ua faamalolo le tumau le alii faiaoga le susuga ia Mase Swarka, Mase Mahonri Swarka. Ia, po o le a lava le tulaga o i ai, ae pei e ala ona tau tausa'i lagona ma manatu ona o le eseesega o upu ma tala ma faamatalaga. Ioe, pei o le faamatalaga ia na aumai, ioe, na tatou faalogologo uma ina ua sulufai atu i ai le susuga i le alii faiaoga. Mataulia, o le suspend po o le, po o le, po o le, po o le, po o le fire, e sau i luga ia i latou o lo o vaaia le lakapi Samoa. Ioe. Po o fea lava e sau ai le final decision making, ia e sau ai i luga i le Taitaifono ma lana board. Ioe. Ia, ae ui o lea, tatou talotalo ia, ia lea foi auauna ma lea alo o Samoa, ia, pe a mavae atu taimi faigata ona o lo o feagai ma faamasinoga, pe uma le aso 4 o Novema. Aua o lea ua tea le aso 4 o Oketopa, lona uiga o le aso 4 o Novema, lea ua atofa e faatinoina ai ia lana faamasinoga e tulai ai i le faamasinoga mo le taimi muamua, ia le susuga ia Mase, ioe, o Mase Mahonri Suolka. Ia, lena, pei o le tala muamua lena lea ua aumai foi, ia lea foi ua tatou vaavaai, lea foi ua pepese ai foi ia le HRPP. Ua pepese ai lava i le mea, lea ua faailoa mai e le tamaitai le Loia Sili a le atunuu, le tamaitai o Helene Sua Helene Wallwork. Ia, o lea ua aumai le tala, o le a le tupe lea na vavao ai ma lea na taua ai toe faafoi le tupe na i lima o le itumalo o Lepa. Ioe. Mea na tuuaia ai ma mea uma sa lapelapea ai ia ma toa ai i Lepa, lea la ua aumai le tala a le tamaitai faamasino, ioe, e toe faamatuu le tupe lena, whatever amount. Ou te le o mautinoa pe fia le amount lena sa, ioe, ia, se ua pei ua faanenefu mea uma. Lea foi sa faatalitali faatalitali le Faamasino Sili i le tulaga o cases ia, pei o lea na tuuaia i le mea foi lele ua gugu Sakaria, ua le lagona se leo, e le gata o taitai o le tatou atunuu, pau atu foi i le vaega le Loia Sili, e le matua le iloga. O lea la ua pau mai le mea lea, pei e faalepao lelei le nota lea i le faalogologo, ia, a i tatou foi o lo o lagolagoina le Malo, ia ma lana, leaga sa tatau lava ona vaai mamao le vaega lea i le tulaga lea. Mataulia, o Lepa lava na muamua lava, o Lepa lava na muamua toa ai le poloketi lea. Ioe, ona o le a? Ona o lona le usitaia o aiaiga ma faiga faavae ma tulaga o le faavae a le poloketi. A vaai la i le umi na fai, a vaai o lea faatoa maua le tali. Lea faatoa sau nei le tamaitai le Loia Sili, ua faasolo ina numi faasolo atoa ai ma le mea. Pei ua faasolo ina numi ai ma le lipine i i. Aisea? Leaga o lea foi e taooto isi mea. Manatua, lea foi e fia fesili i le alii o Laauli, o fea ea le su alii a oe na fai? O fea o alu, o alu i o i leoleo po o sau i leoleo a Toelau? O le a le tulaga o ia mea? O outou manatua foi le su, le lawsuit foi a le tina ia Tupuola, Tupuola le faletua o le sui usufono ua maliu. O fea o fai i ai nei tagi na fai? Lea foi na taua sa, afai ua tuai mai leoleo, o le a se tali mai i i le ofisa lea, le Loia Sili? Ioe. Na ave le tagi e Laauli, ave le tagi e Laauli. E oo mai le taimi nei, le iloa po o fea o oo i ai. Ioe. Lea foi na ave le tagi i le mea o le taufaaleaga a Tuilaepa ma Limoni, i le mea o laua ia na faia le tala, ua, na, o le o le alii ia po o le toalua o le tamaitai o Tupuola, si faipule ua maliu, o laua ia na avea le tala i luga o le social media, o le faipule lea na maliu ai. Se vaai, lea la te i ua galoma atu faapea le toe talanoa ai nisi. A mea faapea i mea a le tatou atunuu. O lona uiga la, o le feau la lea matou o le a fai, fai ma tuu atu i luga, fai ma tuu atu i luga. Leaga la vaai i le level o le mataupu lea, le level o le mataupu lea, a o ai lava na muamua toa ai le poloketi lea o le miliona, o le susuga i le toeaina lea, le toeaina kalapelo lea. Ioe. O ia lea na toa, na muai toa ai, na matuai toa ai lava le poloketi lea. Ia vaai o lea ua lote lava, lote lava, a o lea ua sau fai mai e a? O a mea na opt out ai ia le toeaina lea ma lana itumalo, faafoi tupe. Se i faaauta la i ai. Se i o tatou faauta i ai Samoa i nei faiga faapenei. Ta le iloa sole i le tatou atunuu pe faapefea ona fai nei mea. Manatua foi le tusi foi lea lea na ave i le Ombudsman Department, le ofisa o le Ombudsman, ofisa o le a foi le igoa o le ofisa faa-Samoa o le mea, sulufaiga. Lea na ave le tusi a matua o le tamaitiiti lea ua maliu, leai se tali. Lea foi la na ave le tusi i o i le tatou le faigamalo, e oo mai i le taimi nei tatou te le o iloa po o le a se tali. Ioe. Na lagalaga foi lea o manatu o matou nei e faasalalau, ia ae sau foi tala taufaaleaga ma faaleaga mai matou, ae le mafai ona matou nofonofo ai. E faamanatu pea ma faamanatu pea ma faamanatu pea. O le tala lea na sau i luga o le Observer, ia se i tatou talitali, ina ne i te i foi ua fai faatupu, fai e le Observer se tala faatupu, leaga ua malosi tele le nusipepa lea. E ese foi le faiga mai o latou foi tala. Manatua lea na ou avatua ananafi, o le masina lenei, o le masina o le Oketopa Piniki i Samoa, po o le Pink October. Ioe. Ia, tautuana ma outou tinā, tautuana ma outou tinā ia le mea lea. O le tulaga o le le tausisi o outou tinā i lo outou soifua maloloina, aemaise lava ia le faamai o le kanesa i susu o tinā. 34%, 34% o tinā na maliliu ia ma aafia i le kanesa lea o le susu. Ioe, tautuana ma outou tinā. Ioe, o tatou tamā i le prostate cancer. Ioe, o le mea e afua ai mea ia, o le tatou mumusu tatou te o e fai ia siaki. O le tatou mumusu tatou te o e faatino siakiga a tatou, both men and women. E le na o fafine, e le na o tinā. E faasolo, mataulia, e i ai lava mai faapitoa i tinā, pei o le kanesa, mataulia foi o le cancer, it's all different, different forms, e eseese uma lava ituaiga cancer. A pei o le common cancer le i tinā, o le kanesa o le susu. Lea la e aumai le lapataiga, o outou tinā, tou te fetagofi lava e lotelote tou susu, omiomi, lomilomi solo autafa i i, o luga, o lalo. Tou te faalogo atu loa e i ai sina tamai patupatu, po o sina tamai lump, lea lava le tau e tau ai. Tou te faalogo atu loa e i ai le mea lena, alu loa e vaai le fomai. Ioe, vaai loa le fomai. E lelei lava le o atu ma le lump lena, ae faapea mai le fomai e leai e le o se, pe fai atu se faata po o se x-ray, po o le a le faiga e fai ai, ae fai lava e aumai e negative, ona faatoa iloa loa lea, toa loa le i ina. Ae a fai atu o lena e a foi, ua aumai o lena ua aafia, lelei loa ona vave treat, treat ae le i sosolo ia le lump lena. Because o le lump lena, e mafai ona sosolo ia ma avea loa e fai ma kanesa. I ai nai tagata, si tamaitai talavou lava o le matou sa matou lolotu, very young, very young, survive lona tina, ona ua vave fai e lona tina le togafitiga, ia ma ua survive ai. Lea la o le cancer survival le tina, a ua maliu si mea laitiiti lava, e laitiiti lava si ana fanau, laiti lava si ana fanau. Very young, masalo pe na maliu po o lona early 30, ia po o le late 20 foi. Se mea faapena. Sad. Ioe, a o si ona tina, ua matua le loomatua masalo po ua silia ma le 70. Ae ua survive, ua vave iloa, vave togafiti, ma fai ai loa togafitiga i lona susu ma aveese, aveese, kipi ese le cancer, ma la la ua survive, ua manuia. Ioe, 70, a o si ana tama, masalo le, a le o le early 30, po o le late 20, na maliu ai ia si tamaitai. Ia pei o nai fautuaga na ia te outou tinā, ia o tatou foi tamā, ia tautuana ma tatou, tatou foi itupa i le tatou kanesa. Ioe. A leai se insurance, mea la lena o lea e fai atu ai, fai not only le medical insurance, fai ma se life insurance. Ioe, fai le medical life insurance. Ioe. Tou te iloa, tasi lena fiafiaga i lou loto sole, talu ona ou oo mai i le atunuu lenei, talu ona ou oo mai i le atunuu nei, e mate ola i benefits o le galuega. Ioe, insurance a galuega. Lelei ia insurance a galuega ma faigaluega ai. E oo mai lava i le taimi nei, o loo ola i insurance o galuega. Ioe, full coverage. O le fiafiaga tele lena i lou loto. Ioe, ta te le i faaaogaina se pene apa a le atunuu lenei. Ioe, ae le mea mautinoa, tele lota sao i le tax, pay tax a Amerika. Ioe. Mea la na, e leai lava se mea e sili ai ona ou fiafia, na ou fiafia. Ma o le feau foi lea i le mafanau. Ioe. That's a message to our children. Aua, aua ne i ola i penefiti a le Malo. Aua. Ioe. A lelei galuega, e lelei foi benefits o galuega e ola ai tatou. Ia o lena. Ia o le tala faamai lena, Samoa le atunuu e, ae mo i tatou ia e ola i benefits. Faamolemole, vaai, vaai lelei le sui e te iloa e te palota ai. O le sui e te iloa e le tulai mai aveese benefits na e te ola ai. O le mea moni lena, e lelei lou tilotilo ma e matamata totoa i mea ia e te fai atu ai. Afai o lea e te iloa o lea e te ola i benefits a America, then find a good one. Find le sui lelei e te iloa e na te le aveesea tulaga ia pe a oo ina tulai mai. Aua ne i faatamala tatou, o le mea moni lava, aua ne i pei tatou o le mea lea ua tulai mai ia Niu Sila. A o i ai ni Niu Sila o i totonu i i, faalogologo mai, o lea ua tele ina faitio tagata i le National, le vaega tonu lea e pei e talafeagai tonu lava, pei o le vaega foi lea le faitauina o le au maumea, o le au tagata e tele mea a Niu Sila, National. Lea la ua matamata i ai i latou na palotaina le National, tagata Samoa, la ua toe regret, se a mea ua regret ai? Ua tele le lay off, tele kamupani tapuni, faitau selau ma selau, faitau selau ma selau tagata ua leai ni galuega. Aisea? Leaga foi e ese lava le vaai a le tagata e tele mea, ese le tagata e vaai i le tagata na struggle. Ae te iloa foi la oe, e le tutusa uma foi tagata na ola mai le struggle. O le isi tagata na struggle, e ola mai ua tulai mai ua oo i tofi maualuluga, ma ona le manatua le mea na tauasa mai ai. And that's even worse. Tasi na ituaiga tagata foi ia na sulu fai atu ai le atunuu e tulai mai e fai ma laveai, ae sauga le tagata lena, e sili atu na le alofa. Na te le manatua le taimi na ui mai ai i auala sili na maulalo. E na te le manatua ina ua pai ma sogisogi le manogi o le mea o le oa ma le tamaoaiga, galo loa ia te ia le mea na sau ai. Tele sui e faapena. Ina ne i o tatou sasalu atu foi la tatou te palota i le tagata na amata mai i le foi, i le whoever started from nothing. Lea ua faasolo mai, faasolo mai, faasolo mai, ma oo ina ave i le lagolago a tagata, ae pai atu le nofoa, le iloa sao e lena tagata le mea o le a, le faigata o le auala na ui mai ai. Tele tagata faapena. E tele, e oo i mea nei o aiga. Ioe. O le isi tagata, o mea nei o matai o aiga, mau sao. Tasi ia tagata e faalagolago i ai le lelei o mea nei o aiga. O matai sao. Ioe. A o isi foi mataisao, e saofai i lou tulaga mataisao, e tasi lava le mea e gata ai lana vaai, o lona toalua ma lana fanau. E le vaai i le extended family. Ioe. E oo foi, so o se mea lava, e taua ia o le mea o le fai ma taitai. O le isi tagata, e ola atu i lalo o le mea o le life e struggle. Manatua e i ai lava le ituaiga language foi e masani ai tatou, struggle is real. Ah, o le ola tauatiae e moni. E le faigofie le ola tau amata. Ah. Ae once lava tatou te pai loa i luga i le tumutumuga o mea ua fai tatou ma taitai, le taitai loa le mea a tatou ae fai sao lava tatou ma pule. Ioe. O i ina, o i ina lea e afuafua mai ai faaletonu o lo o i ai lo tatou atunuu. O mea nei o aiga, o mea nei o ekalesia. E aofia uma le soifuaga ma le ola. O fia ni ekalesia e saofai loa le faifeau, e le umi lava ae sau le uiga o le faifeau lena ua le sau o ia o se taitai o se ekalesia, a o ia o le pule. Tele ia. Ioe. Tele ia o ituaiga mea faapena. Ioe. E na te le iloa ai le taumafaiga o le ekalesia ma mea faapena, ae saofai loa i luga i i e fai o ia ma taitai o le galuega. Taitai, ua le taitai loa ae fai ia ma pule. Ioe. Leai ia ma se eseesega ma le tofi Palemia o Samoa. Ioe. A faafogafoga mai lelei Ausetalia uma, taitai o le tatou Malo. A lea ou te fai atu, ou te le fefe lava i se tala e fai atu. Aisea? Leaga e moni le alofa o le tagata lea e tautala atu. Ioe. Na filifili e Tuilaepa, na filifili, ioe, handpicked. Somebody handpicked Tuilaepa to become, to continue the Prime Minister of Samoa. So someone handpicked him. Tuusao atu i ai, ioe, ioe, e fai ma taitai to continue le Prime Minister o Samoa. Peitai, ua le tau e continue as a leader, ae sau ua continue as a pule. O le pule o Samoa. Ioe. O i ina lea e i ai le faaletonu lea e oo mai i le taimi lenei. Na tiga lou fia moe anapo, na ou manava atu anapo, ou toe matamata loa i mea le corporate dinner a le a foi, a le HRPP. Ou matamata foi lea ananei i le taunuu atu o le Tamaitai Palemia. O le tapenaga Brisbane mo le Malo uma, mo tagata uma, Palemia, o le Fofoga Fetalai, Minisita, e oo lava i ae vaai la i le tapenaga lea na fai a le a foi, a le HRPP, o i e eseese ai. O e matamata lelei i le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Ua tapena e faaleiloga tele isi tagata sui atoa. Ioe. E nofonofo mamao uma mai ai i o isi sui faipule. Avatu ese lava, ioe. Amata mai i luga o le vaa, e tumu i tua i faipule. Ioe. Pito mai i luma le atalii o le toeaina, ma le alii lea na pule i le Assyrian, i le NPF. E pito mai i luma, a o le laulau i tua atu, o i ina na tumu ai faipule, ae o luma, saofai ai le toeaina. E motu ese lava le toeaina mai i ana sui faipule. Ioe. Na oo foi la i le faafeaoina mai na po, e faafeao ese mai lava ia ma lana Sui Taitai. The rest, te le iloa po o le a le taimi na nofo ai i lalo. Ae sau le solo a le au matamata atu nei, sau faatasi uma le solo. Mai faatasi uma le solo ma tina, o mai mulimuli atu ma tina. So o le uiga o le tala, a tatou vaavaai i ai, I le treat ina e le HRPP o le toeaina, they treat him as a king. Even though he's not in the power anymore, he's not a prime minister of Samoa anymore. But o le latou vaai lea i ai, he's God. He is God to their eyes. Ioe, o le Atua i le vaai a tagata ia. Well, e mafai e a foi, e mafai foi ona tatou faapea, tole, e se le loi o le tagata ia Tuilaepa a. But o i lea e taalo ai Tuilaepa, i tonu ai mea ia. Ioe. I tonu ai e tatou te vaai ai. And also the way they treat him. It seems to me, it seems like Tuilaepa will come back in power. Tuilaepa will come back to sit in that throne. Ioe, o a latou tapenaga, o a latou viiviiga, o a latou lauga. Ioe. A vaai la ioe i le tatou Tamaitai Palemia, e le gata o le respond mai e Tamaitai Palemia ia Brisbane. Ioe, it's more like a normal person. A oo foi fai lana tala e a foi e, e try to get along with people. E try e line up ma tagata. A o i le mea lea na ou vaai i anafi, e matautia. E matautia. O i foi la, e alai a ona le iloa e le toeaina lea, le va ma tagata, aisea, leaga o lea ua na iloa, ua vaai le toeaina lea, e ao faasolo atoa lana pea i tagata uma. Ioe. E ao faasolo atoa lana pea i tagata uma. Fia mea o le ta, ioe, o le tamaaiga. Le igoa e le tamaaiga, a o le toto tino ma ano o le tamaaiga. Ioe. E le se tamaaiga le suafa Fiame. A o le toto tino ma ano le tagata. Ioe, o le afafine o le mataafa. Ioe. O le toto tau tamaaiga. Tuilaepa e leai. Ioe. Tuilaepa e leai. Na ona faalagi a ona o faalagiga o mea nei o igoa. Ioe, Tuilaepa e faalagi o le alo o le Malietoa. Ioe, ona o le suafa. But it's not. E le se alo o se Malietoa. O le suafa e igoa ai, na e o lona faalagina o le alo o le Malietoa. Ae le se alo moi, ioe, in blood, connection. There's no connection at all. And for my, and Fiame Sidas. Ioe. So a fai la i ni faiga faapea, e tatau e sala i lena. Because she's not only a Prime Minister of Samoa, and she also royal. She's also a royal from the royal family. Fiame itself, Fiame, le igoa ia Fiame, it's not, e le igoa, e le a foi, e le tamaaiga le suafa Fiame. A o le tagata o lo ona, o lo ona ia paleina le suafa Fiame, e tamaaiga. Ioe. E toto o le tino o le aano tamaaiga. To tai, ioe, o le a foi, o si eseesega la ia o mea. Vaai foi, e pei la o le igoa o le Tuilaepa le e le se aloalii, e le faaigoaina o se aloalii, e le o se atalii o se Malietoa, a o le a, o le uso alii. Ioe, eseesega na o mea. A o Tuilaepa lea, lea lava ua alalaga tagata, o le uso o le alii, oi o le alo o le alii. Ia, a tau loa le aloalii lena tou te iloa, o le prince, o le aloalii, o le aloalii o le fanau o le tupu o Peretania. O le toto e tau i le laina lea. Peitai, e le oo i le mea lena. It's only a name sake. A tatou vaai la i ai i mea a tagata nei e fai. O isi foi taimi, sole e le o se toeaina, a o tagata. O tagata, le isi vaaiga te iloa oe, o le tagata le pei e taitai mai i le le ao ai ea le suafa. Talofa, ia se i mea lea e maua i ituaiga mea ia, a. Mea ia e maua i ituaiga mea ia mo le soona alu le tapasa, a. O ai foi le igoa o si tamaitai Maiava, Visekota. Alu atu lava, tago atu lava o le alii lea, uma ona tatala o le ofu o le alii, tuuese. La e tautala lava Visekota. Te le iloa pe na tago atu lava le tagata lea i le microphone, sei mai. A. Talofa i si tamaitai. A. Ioe. Talofa i si tamaitai. O le faiga la le tagata lea, le tinā lea na nofo mai Ava fai mai e sau e siva le latou siva, le tinā e igoa ia Ata. Ae na ona sei lava e le tagata lea o le mic le valaau Ata ae valaau i tagata o le latou, e omai latou e fai le siva lea. A. Tatou tilotilo tatou i mea e fai. A. Tatou tilotilo i e faaalumaina mo mea o tagata e sasasasa mai luga. A. Ia se i vaai foi la tatou i le isi tinā lea na alu i luga o le mic fai mai lana tala, a, i le taimi foi lele tau faa... Le a lava le nanu? A, e a le mea le faapea mai, ia oe lena e nofo i le pisikoa pe nofo i le palagi faa-Samoa, faaliliu ae lau tala lea o le a fai atu. Ioe. Po o le a lava le nanu ae ua le faa-Samoa mai. O le majority, le 99% o tagata e iloa uma faa-Samoa, or even 100 people, 100%, they all speak Samoans. Ioe. Ia lea la ua alu atu i luga, i ka fefe sole. E te iloa, o au e faapea lou uiga sole. O, pe ua ka nofo, pe ua ka feel sorry. Ka alofa foi lele i ai. Ta tilotilo atu po o le a se reaction a lona toalua. Ah, e pei ua lili vale lava si alii o Saia. Ah. Talu talu ai, le lē magafagafa lelei o tagata. Ah. O mea ia pei o lape ia o le mea na po i lau matamata. Ah. Ioe. E oo foi la i gagana a tagata na fai ai siva ma mea faapea. Ah. Brisbane, do your best. Fai le mea tou te iloa e fai e manaia i le vaai a Samoa. Tatou i Amerika nei, tapena. Leaga o si au mea patino mea ia o tapenaga o mea faapea. Ioe. Tatou te tilotilo uma i ai, tatou te vaaia aua ne i ai se mea e faaletonu. Ioe, o le natura e i ai faaletonu, a ia aua ne i ogaoga ni faaletonu. O lea la ua nofo alu atu lenei fafine i luga fai mai ua, ua no, le a le mea le faapea mai, ia, tatou Samoa, a o i ai se palagi i ou tafa, faapalagi ae lau tala lea o le a fai atu. Tatou faletaele, o le itu o alii, ia le le pito lea, le itu taumatau o oe, ae alu i fafo le itu taumatau. Le itu agavale na i ai, ia tago la ia faapalagi ae le tagata. What's wrong with that? What's wrong with that? That's even professional. Ah. Ioe. O le alu atu lava lea i luga, laau ia na tautala mai le leitio, na alu atu lava lea taumafai mai faapena i luga. Ia o le a la le mea na ou talofa ai? Talofa i ai sole. E le se tatou gagana. But still, if you are not feeling comfortable, say something in front of many, so many people, don't say it. La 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 uiga o le faa-Samoa. Ioe. Mo tatou uma, mo le paia ma le mamalu o le aofia, ia, mo lou silafia o tatou faletaele. Ioe. Ia, na le alu atu lava le iloa le faletaele fai mai, "Ladies, gentlemen, if you want to shower," ia. Sole, ioe. E na o mea malie sole, a. E fai la le mea lena, a o le mea mataga lava, o le mea a le alii, o le mea a le alii lea na fai i si fafine o Visekota. Ou te le fiafia i ai sole. Ou te iloa lava, leaga e lua la ituaiga lea e omai Niu Sila. O le a le igoa o le isi FA supporters? O le FA supporters ma le a ea Blue Shield ea po o le a ea le isi vaega e lua ai. Na ou vaai lava i le mimilo o le tagata lea e le fiafia i mea ia. A. Ia alu atu loa Visekota taumafai e aumai tautala Visekota, a, tulou le suafa matai. Ae na faapea lava lou tama talatala malie lava faamau lona ofu, a, e le faasaga i le mea, ae pei e ou alu atu ai i ina e mimilo le tagata ia, a, ia Visekota. Na ona uma ona tatala le ofu o lau tama, tatala tuu i luga o le, o le, o le, o le, o le podium. Na ona faasaga mai, na ou iloa lava, na ona faasaga mai o le tagata vavau mai ma le, ma le maiki. A la e tautala ia, a. That's very impolite in front of people. Ugly, rude. O ituaiga tagata ia tatou te vaai i mea ia. Brisbane, aua ne i faatagaina le mea lea. Aua. O a vaega ma tatou uma ai e tapena i mea ia. Aisea? E le o toe gata ia outou mea lalolagi atoa e matamata. Ioe. Lalolagi atoa e matamata atu ia outou. Ioe. Aua ne i tupu ituaiga mea ia. Leaga foi na ou fai atu, o au au matamata i mea, a ou alu i se mea ou te alu i ai, e faapena, ou te observe ina uma lava every little thing. Every little thing ou te observe ina. Ioe, o le lanu, o le gagana, o le minoi, o mea uma. Ioe. E faapena lou uiga. Ou te matauina uma mea a ou alu i se valaaulia, ou te, ou te vaai se mea e aoga, anything that useful, so I can use, I can borrow those ideas. O le uiga lena, ioe. Ae ta te le vaai foi lea, ta te vaavaai, vaavaai masei. That's not the point. O lau point e ala ai ona ou vaavaai i mea, ioe, i nisi mea i le lumanai. E a foi lau tala le fai atu, e fale aoga mea uma. Every movement we do, we make. Ioe, e fale aoga. O a mea o le olaga nei tatou te vaai, tatou te feoai, tatou te o i. Mea foi la le e tatau ai i tagata ia mai e o i mo mea fono, o atu i Samoa, mea ia e matai. E le faapea faapea tatou te kopi, but o tatou o tagata nono, e tatou te faaaogaina aikia. Ioe. O isi foi tagata, e faleaoga mai ia tatou, maua atu aikia ia tatou. O anapo la, o anapo la, o le tele ia o mea na lapelapea ai lau matamata anapo. Ioe. Ia, o te musulaga foi o si alii o Pulotu, e masani foi na valaau mai ia te au. E na te e na te faaaogaina lou tagata i lana polokalame. Well, that's the way I, you know, I see. Na ou vaai atu anapo, sa i ai foi la i i, and I will never, ioe, ou te le mafai ona ou faia le ituaiga mea lea. O lou tautala ou te lagolago le isi vaega, a ou alu i i e lotolotoi i le isi vaega. So if you are smart enough, my brother, ioe, lava i ina, aua e te oo i Brisbane. Pulotu lou uso, lea ua ou tauuso atu oe. Ioe, leaga e moni lava, ae leaga ua faitaumea le atunuu. O i ina la, e tatou te vaavaai lelei i ai. Ua ou vaai atu anapo, o pue, ia, sala alu ia i ina si alii o ai foi le igoa o le alii, le isi alii, le isi leitio, mai fea? A, na sa ou vaai atu e o atu e fai le, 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 foi, le, le, le corporate dinner, ioe, ia ae alu atu mai fea pese mai i le mea lea, le mea lea ua ou fai atu ai nei. Na ou aumai ai au notes ananafi ae leaga ua uma le taimi ananafi e le i avatua. Le mea lea i le, ia le pa ma le Loia Sili. A. Na pese mai ai ananafi le alii o, ioe, ma pei ua fai Pei se, pei se bright, ioe, se mea iila, se mea ua sagisagi mai ma faamatala mai i le ogatotonu o le corporate dinner. Ioe, ae takoso mai lava nei polokiki e le o toe fai, e le o toe manaomia e se tagata se faalogologo i ia mea o mea faa, oh, be happy and fai le laualo. Mea taua na taimi lena e le o toe manaomia se talanoa i ni mea o polokiki. A lea e oo lava i le taimi o taimi e fai ai siva ma fai ai, a la e pepese mai fiafia mai ua faafoi le tupe na, ioe, na tuuaia ai le pa ma le a ma le a ma le a. Ioe. Ka le iloa po o afea uma ai nei mea. A o lau fautuaga lea i le uso ia Pulotu. Uso, tau uso atu lava, vai ou te faaaloalogia oe pe a valaau mai ia te au. A o lau fautuaga, a o i ai sou mafaufau e te alu i mea le, ioe, aua, aua e te alu i ai i te i ua afaina po o le a se isi mea e tulai mai pe, ioe. Ana faapea e te iloa e tasi lava le mea e te agai i ai, ia, ae o lau lea fautuaga mo oe. Pulotu, aua e te oo i mea e fai ai mea a le FAST. Ioe, valaau mai pea oe ia te au leaga ou te faaaloalogia oe. O au ia e tumu i le faaaloalo, so o se tagata ou te faaaloalogia. Ae aua e te oo i luga i le mea i te i ua palu ane oe e se isi, ia ona le manaia laia lea. Ioe. E i ai le, e i ai le mea malie na ou, e i ai le mea malie na ou, na ou faalogologo i news ananafi mai Samoa, ua faitau ai foi lea i le pepa, o lo o aumai ai le mea o le aumai e le Ofisa o Leoleo, e le toe faaaogaina numera a Ofisa e aofia uma ai lava ma isi Ofisa i tua. Tasi lava le numera lea ua faatino mai, po o le a le ituaiga fesootai e fesootai ai le atunuu i le Ofisa o Leoleo. Ou te le o iloa po o faaagaaga i le taimi, e pei lava o la outou fai atu, o le mea tumau lea ua i ai. O le 2, 2, 2, 2, 2, e 52. Pau lava lena o le numera, lea ua logo mai e le Komesina o Leoleo ma le latou, ma le Ofisa o Leoleo, pau lava lena o le numera lea ua tuu mai i le atunuu o Samoa e logo atu ai, o le a le toe mafai ona talia se isi lava valaau i telefoni e pei ona masani ai le tatou atunuu. Ae aumai lava la i news, e le iloa po o le a le mafuaaga. Pei na manaia pe ana faapea mai news e gata ai loa i ina, a o le sau ai la ma le tala i tua, e le iloa po o le a le mafuaaga tatau ua faailoa mai ai e le Ofisa o Leoleo ma le Komesina o Leoleo lea mea faapea na o le tasi le numera e fesootai atu ai le mamalu o le atunuu. Numera foi lea e tasi e logo uma ai vaega uma e fia o leoleo i Samoa atoa. Ia se i e faamasino, silasila ane lava oe Samoa pe talafeagai lea mea i mo mea o valaau faafuasei. Ioe. O le mea lena, toe silasila totoa, o le a le vaai a le tatou atunuu, pe aisea, po o le a se, po o le a se mafaufauga o le Komesita, o le Komesina, ia, a o lana Minisita foi, po o talafeagai le 2, 2, 2, 2, 2, tasi le numera. Ioe. Tasi le numera. I ai pe tai pei o i inei o le 911 a, le numera matou i inei e valaau ai mo mea o emergency ma mea uma faapena. O le 911 foi e valaau ai le falemai. Le 911 e valaau ai le fuimu. Le 911 e valaau ai le leoleo. Ae i ai lava la numera a leoleo e valaau ai foi pe a le maua le 911. E i ai lava numera a counties ma cities. Ioe, e valaau ai ia le Ofisa o Leoleo. A o si mea la sia ua aumai, ia, faalemanino tele lau channel kau, ioe, tau gegefo ai ma lau channel, pe aisea, aua o lea foi e gegefo mai ma le channel a le fai news lea mai Samoa, ioe, le alii o Tipi Autagavaia. E matua le malamalama ia ma le iloa e i latou pe aisea ua manatu ai leoleo, tasi lava lea o le numera e fesootai atu ai le atunuu i le ofisa i Apia, ofisa i Faleata, ofisa i Afega, ofisa i nuu i tua, ioe. E faapefea ona tupu ituaiga mea? Ia, Ae leaga o lea e mamao matou i inei i Amerika ou te le iloa, a ia o sao i le vaai a latou, a o le tatou vaai, e ala ona ou fesili i le mea lea, leaga o lea ua aumai e le tatou fai news mai Samoa, e le iloa po o le a le mafuaaga ua allow ai le mea lea e le Komesina o Leoleo ma le latou Ofisa ia aua ne i toe faaaogaina se isi lava numera e le atunuu na masani ona fesootai atu ai i le Ofisa o Leoleo. Tasi lava, na o lima, na o 2 e 5. 2, 2, 2, 2, 2. Ioe. Ia se i tatou vaavaai, a. Se i tatou vaai tonu, ia, po o le a le uiga o ia mea. 76 taavale. Tasi lea mea na ou sau le, ou sau le Aso Toonai lea na tea nei, ta le 8 le Aso Toonai, ta le 8 ou saofai i le shop o le fale, le falepau, fale, le, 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 foi, America Tires shop le i tala nei o matou. Ou sau e sui, sui pau o lau truck, ia ma sui le suauu. Te iloa, toalua lelei, o le tamaloa, pei se tamaloa sau mai le Middle East, pei se Alapi. Ko momo ai i le a foi, i le fale taavale lea. Manatua, o le taavale foi lea o le Tesla, o le Tesla. Sa le i mafai, e special la mea e ave le Tesla e fai ai ona pau. E le faia i regular tire shops o i around le area. E i ai special e ave, e ave i ai pau. Ae o atu la i le toalua lea, e fai pau o le Tesla ua faaletonu lea. O le ituaiga o le wai, o le a le wai? O le wai po o le X. Ituaiga tele lava le Tesla, matagofie manaia le vaai. E le i uma atu lau fesili, o le tamaloa la, e le i uma atu lau fesili, do you enjoy the Tesla? Ae fai mai le tala a le tamaloa, matua ika le tamaloa, complain ia te au fai mai, maumau le taimi. Ioe, le tala fai mai lea o le a toe sauni e toe faafoi lana Tesla. Manatua foi le Tesla, ae fai mai o le tala o lana taavale, e i ai features o le taavale, e mafai lava ona e tago polokalame le taavale ona e saofai lava lea ae alu lava le taavale ia. Ae fai mai la le tala a le tamaloa lea, e le seetia ai i lana vaai i le taavale. E oo lava i le maa faga, lea o le a alu atu lau tala e fai i le mea lea ua ou faalogo atu ai i Samoa. E oo lava i le fagamaa o le taavale, vaai lea toeitiiti lava tutusa ma le faatumuina o lana taavale, lea o le gas, lea o le kesi. E le, e tele foi, e leai se maintenance o le taavale. But e fai mai lava le alii, e taugata lava, e taugata le tau o le taavale, ma e taugata pe a oo ina faale... A. Ia, o le molimau la a le tagata, o lea ua i ai lana taavale faapena, le Tesla, e alu. O lea la ua aumai tala i Samoa, 76 cars, vehicles, lea ua taunuu i Samoa. Tama foi lea e avatu ai ma fagamaa e fia, e fafaga ai maa. O lona uiga o le a ave foi, fai se station foi ia e tutu solo, e o taavale ia e fafaga ai maa. Ae pei o le uiga lea o lau tala, na ou fesili atu lava, e fai mai lava le alii, fai mai le molimau a le Tesla owner lea, e le worth it le tupe na faatau ai lana taavale, ma mea o le taavale e moi lava fai mai e leai se maintenance, but still e sili atu ai ia ia le taavale e alu i le kesi. Ioe. Faamatalaga tamai, o le best a le Tesla, lea na ia faataua e more than 100,000 le tau. Ioe. Brand new. Ae alu atu i le falepau e adjust pau fai mai le alii ua le o lelei le lana faalogo e tau pei tau zigzag le alu o pau o le taavale i isi taimi. Aua foi o le taavale pei e foliga mai e computerize atoa le tele o mea. But o le best a le Tesla le taavale a le tamaloa, lona uiga o le ituaiga taavale tau tilotilo i le 100,000 ia le tau o le taavale. Lea la ua faalogo atu i Samoa, 76 taavale lea ua, o le taumafaiga e a? E tuuitiitia le kasa oona. Ioe, e tuuitiitia le faaaogaina o le suauu. Aua e pei o le purpose atoa lena o taavale ia. Ioe, a o le molimau a le owner o le taavale lea, e oo foi i le mea o le long distance drive, e le, e prefer lava e ia le taavale e alu i le gasoline, e alu i le kesi. Ia, o lana ia lea vaai. E le faapea ua ou fai atu, o lana ia lava lea vaai, pei ua complain ua mao faatau lana taavale, le Tesla. Ioe. Ia, a o lea la ua ou faalogo o Samoa, ou te iloa, e finau mai le tatou atunuu o le Pasefika, e sao lelei le tatou Pasefika. Ou te, o lau mea fiafia, lou matamata i atumotu o Toelau i latou, latou lea foi le tau o latou vili o Discovery, a le tau o le mea. Latou videos foi e latou video o Toelau, o Vanuatu, o motu laiti ia. Ou te fiafia, ou te matamata i latou history ma le vaai atu la, ma le pagatia, ua tele vaega o le eleele ua lilofia e le sami. Ua aia, aia, e feoloolo tatou Samoa, e maualuluga ona palapala, a o nai motu ia. Lea la na ou vaai atu e i ai ma si teineitiiti lea na alu i le Miss Samoa lea na tulua, lea na tulua i le Miss Samoa. Ou te le iloa o se a foi le igoa, Tuvalu. O lea e tuu mai tasi lea motu ua amata ona sink, Tuvalu. O lea la e fealuai mai si mea sia, o lona, ai o lona tupuaga, e ola mai totonu, na ola i Samoa, a o lona tupuaga o ona tagata e tutupu atu i Tuvalu. Na i ai la si mea sia, si teine lea tamaitai o, sorry, Fruen, Fruen le faaiu, lea na first run up i le Miss Samoa lea na uma nei. Lea ua vaai atu la lea i Tuvalu lea fai mai ana tautalaga i totonu o Tuvalu, meet ona aiga ma mea faapena. Na taamilo loa lea o le video, ta vaavaai i ai. Talofa e, a. O isi tagata, na ola i fafo, na ola i Niu Sila, ae pei ua toe foi atu lava i totonu, e pei e mumusu e leave le laueleele, le mea ua pei ua faaipoipo loto o nei tagata ma le eleele. Ma o latou, leitio foi tatou tagata Samoa, a, e faamemelo le tagata i ona laueleele. Faapena uma la ia le mea lea na ou vaai atu i ai, ua amata ona sink le nuu o Tuvalu. Sole. E pei o i ina lea e fai atu lau, ona o le uiga ia o taavale ia na fai meaalofa atu ai Iapani, 76 vehicles, 76 e fai meaalofa atu ai le Malo o Iapani, ioe, foai atu foi e Iapani ma le 10 miliona US dollars, ioe, mo le poloketi ia faaitiitia ai kasa oona o lo o aafia ai le siosiomaga, e aofia ai e i ai ma vaa, e i ai ma vaa e alu i le eletise lea la fai meaalofa atu ai Iapani. Ou te talitonu e i ai ma vaa le, atonu e maua le vaa e alu i le eletise, e maua le vaa, le taavale e alu i le eletise, ae ou te le iloa po o afea le taimi o le lalolagi e mafai ona lele se vaalele i se eletise. Tasi na o suesuega o lo o faia, e oo lava i loketi ia e tafana nei, e le mafai ona alu se loketi i se eletise, seia vagana le suauu. Ioe. Ia tasi ia mea, o mea nei o vaa o le vateatea, le loketi, e o i luga ia tavani a kalali mai nei se a, taimi foi ua release le afi o le loketi ua la alu le isi, e mumu mai luga i le lagi. A, iloa po o kasa ia o lea e alu atu ma afaina ai le ozone, a, ia le layer, le outermost layer, a, lea e pei e blue lea e lanu moana mai le lagi, a. Lea la e pei ua avatu ai taavale, taumafai la Japan e introduce le ituaiga taavale lea i lo tatou atunuu, alu atu ai ma maa, ioe, e fia maa ia e avatu, 30 ea, a. Avatu ai ma maa ma mea faga maa, e fafaga ai maa o taavale ia. O lona uiga, ia, se i tatou tilotilo i ai, o le taumafai lava o le lalolagi, ia, e lelei mo tatou Samoa i le Pasefika, ia aua ne i faigofie ona sink ia atumotu o le Pasefika. Ioe. Atonu o le mea lea o lea e fesoasoani atu ai atunuu tetele, ona o taavale ia e alu i le eletise, ina ia mafai ona faaitiitia ia kasa oona ia e afaina ai le ozone, ia ma afaina ai le pole i matu ma le pole i saute, lea faapea o pole na ia e toa ai le aisa, le snow. A alu atu la le kasa oona e le gata ina talepe ai le ozone, ae velasia ai ma aisa ia ma melt ai aisa ia, ma tafe mai i le lalolagi, ma siitia ai le level o le sea level. Ah. Gegefu faapea le mea se. Ma siitia ai le sea level. Ah, o le a le mea mafua ai, o le aisa, aisa le ua melt. E afua i na, na, na melt le aisa, ona o le velasia, o le mea lea le vevela ai. Ae a fua i le 100 fia tausaga, talu ona ola le lalolagi i le suauu, leaga foi o le suauu, e susunu le suauu. E go through the crude oil to the different process in order to have an oil. Ioe. Ae alu mo mea o oil refinery, e up and down le process. O le process na o le poto i palapala, e mafai ona maua le mea tau o le oil, liquid. Ae a tatou o i le mea tau o le original le suauu, o le palapala, o le eleele, e sau o le po, ko mea ngā kau mea o refinery, e refine ai le crude oil. Te pei o le mea o le penu, penu o le popo. E aumai le penu, aumai le ma le kauaga kakau. Ia nga faaaoga le peepee, ae tiai le penu. Faapena uma le suauu. Go through the process, na ave loa laia lea o le suauu, le final run o le suauu, deliver i mea tau o le tank farm. Any different tanks, e store i ina i suauu to a different products. E ese le suauu vaalele, ese le suauu diesel, ese, e vai mea tau o le tank farm. Toeitiiti 100 ituaiga tank eseese, eseese uma suauu e store ai i totonu o tanks ia. O le faamoemoe o tanks ia, e a foi, e o atu loa loli, ma pamu ai ma deliver o atu ia mo mea o a foi trains, o ia e ave i tanks e tele trains, e pamu e suauu i totonu, na deliver loa la to a different states, ma ave overseas, le suauu le liquid. A ua uma na refine i Amerika ia le mea o le crude oil. Mea o la na te malamalama ai i le mea o lea, le fesuiaiga o le tau o le suauu. Pau lava lea o le product i le lalolagi atoa, e le alu i luga i taimi uma, up and down. E pau ma alu i luga. O le taimi ua i luga, o le taimi ua i lalo. O le taimi, e uma lava le olaga nei, pau lava lena o le product a le lalolagi, e faapena le fealuai o le tau. E le o taua e mafua ai ona faapena. E leai. E pau lava le mea lea e faapena i le taimi o taua, taugata i le taimi o taua, ia ona o le feaveaiga. A o le pau lava ia ma le up, e leai e le o taua e ala ai ona taugata le suauu. The deliverance o mea ia, the delivering of the product, e le e ala ai ona, a o le suauu lava ia ma lona taugata, o le tau o le paelo, crude oil. O le crude oil le mea lea e aumai i inei e refine ai i inei. O le tau o le mea lea, e feosofai, taimi ua i luga o i lalo, taimi ua i luga o i lalo. Mea foi la lena e ala ai ona faapena, tatou te feoti lava ma le lalolagi nei, pau lava lea o le product, po o le oloa, e le tumau lona tau. O le taimi ua i luga, o le taimi ua i lalo. Ioe. E a alii Niki, e tele na le malamalama ai Samoa i mea ia e te talanoa ai Tuilaepa. Na o le tagata ua uma ona study ai e malamalama. Ia, e a? E le aoga la lau polokalame lea e fai a faapea e i ai se isi e le o malamalama ai le e faamalamalama atu i tatou polokalame. A Nick, ia, tatou faaaoga tatou taimi lea i tatou uma, a, pei o le mea lena e ala ai ona fai atu. Lea la e taumafai le lalolagi e togafiti le mea lea. O le a le mea? O le mea o le ozone, a, lea fai mai ua pupu le ozone ia tatou, ia ma melt le aisa ia tatou. A foi la le mea lena lea e fai atu ai. Na fai e le Atua ia mea lelei, a, o lelei, ae o atu tatou faaleaga. So God creation was good, was perfect. But us people of the world destroy the creation. Ioe. E a vaa faaloto ou te le o manino i lau tala lea e fai mai. Ioe. Ia, talofa atu foi i nisi o mafuta, Nick Paula, Fuarosa Papalii, ioe, o Salamasina Seiuli Mataia, ia, o ai, Faaloto, Faumuina Ulaula, Tuilaepa, maimau lava le taimi ona maumau e kau mai. O le mea lava e tasi, kua leai lava se moi o mea e lau mai. Toalaiti lava nai leoleo o lo o faamaoni, a o le toatele maimau tupe a le Malo e totogi ai. Sao lelei, e le sese lau tala Faumuina, e le sese. Na tatou ola mai ai i Samoa, na ou ola mai foi au i lou taimi, e oo foi i au uo ia na leoleo, o ni tagata ina a le faamaoni. Ioe. Tatou te iloa lelei lava lenei department, tasi lenei department na tatou matou te talie lava ma fai matou tala i aso o talavou, ai o lenei department le aufee silisili sa faigaluega ai. Ioe. E oo mai lava i le taimi nei, ioe, e le o fa... A o le mea lea e fai le latou oath, e fai le latou, e fai le latou foi le igoa o le mea, e fai le latou faatautoga. E fai le faatautoga, ou te le iloa pe alu mafaufau o nei tagata i faatautoga. A fua foi la i le Komesina ma faatautoga na ui ai, ma mea o lo o complain ai le atunuu, ia o tatou te le iloa. Tatou te le iloa. Ioe, ma le mau mea, lea foi e aumai le teine lona sister in law lea na loka na maua lata mai nei i Lotopa. O ai le igoa o le teine? Lea ua toe loka, lea ua toe tatala. Ae na maua i mea o aisa. A la e loka lava le tagata e leai se mautinoa po o le a le mea, ia se Ioe, e ui lava ina fai mai ni te le malamalama Samoa i mea ia ou te talanoa atu ai, ia ae tatou talanoa pea ina ia malamalama se tasi. So o mea la ia e fai atu ai i meaalofa ia i Iapani ua avatu, e le gata o taavale e 76, avatu ma mea fafaga ai maa o taavale ia pe 10, 20 pe 30, avatu ai ma le 10,000 US dollars, 10 millions. A tatou vaai nei i nei tupe e lau atu i lo tatou atunuu. A, lea na fai mai le Minisita o taaloga, toeitiiti lava 66 miliona, 6 miliona i le 60 afe e ave i le lakapi Samoa every year. Ae le faitaulia ai le faitau miliona o tupe e avatu e le IRB i le tatou iuni lakapi. O lea la e fai mai le Minisita, matua nunumi faasoloatoa le channel a le Malo, pe faapefea ona leai se tupe, a o lea e ave lava tupe i tausaga uma. Totogi mai tupe e le IRB. Pio pio faiga o mea i totonu. Ia lea foi la ua tatou vaai atu lea ua fai tofi o Novema. Novema lea o le a usu i ai le fono a le Lakapi Samoa. Sue uma tofi. Malie le faaupuga a le fai news. A uma ona sue tofi ma le Tala o le Tupe i le tausaga 2023, na ave loa lea o le lipoti i luma o le laulau o le Taitaifono. O le uiga o le tala, e tasui uma lava mea, a o le Taitaifono e le suia. Only in Samunda. Ia, tatou tilotilo totoa i ai i na faiga faapena. Ma le faamoemoega a le faigamalo lea ua i ai i le 70, 76 vehicles lea, o lea ua aumai le tala, afai ae uma ia lea foi, le fono tele lea ia Oketopa, lea ua i ai le aiaiga o le a faasafua loa ia taavale ia i kamupani tumaoti uma o lo o i Samoa. Kamupani tumaoti ia po o Matagaluega uma a le Malo. Ia, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le tatou Faigamalo, I'm pretty sure you don't need to repeat. E le o i lau, e le o i lau curriculum foi a le tatou Malo le mea tau o le repetition or to repeat any mistakes that the other government made before. Ou te talitonu, Lea ua i lautou api, lautou tusi, lautou ea, e sa i le faigamalo ona toe repeat se mea sese na fai e le Malo talu ai. Ma o i lo outou manumalo a'ia'i, tuai kolosi ai le tou peni le mea ta'u o le repeat le mea lelei, continue le mea lelei, but o mea le lelei, aua le repeat ina mea na. O le advantage la lea outou. Aisea? Because some of you guys were there with the HRPP before. So you know, you knew exactly the weakest point. Tou te malamalama lelei lava i mea vaivai ai Tuilaepa ma lana leadership. Ioe. E le tatau la, ia, manatua, e i ai taavale na tuuaia ai le a foi, le faigamalo talu ai. I isi foi fonotaga muamua, e i ai foi taavale la ia, afai o le tou aiaiga e faasafua, afai foi e aua, aua, ne i faafaimamagoa e se isi o outou taavale ia. O la outou aiaiga ma la outou format na ua i ai, e faasafua, ioe. If not, tender taavale uma ia. The 76, aisea, tou te le iloa, e mataitu uma every single step you make, they look at you. Their eyes are on you. Mea uma tou te faia, ioe, e le misi le vaai a Tuilaepa ma latou. E misi loa le vaai, faatupu se mea. Ioe, mea na tele ai mo le tala faatupu. Fiu e vaai e leai se mea e iloa atu, ia faatupu sina mea se i tau faavevesi Samoa. That's their idea. O le latou lea mea o lea o lo o agai ai. Latou te iloa lelei lava latou mea la e fai. E nonofo ma create se mea foi ia se i faate'i le faalogo a le atunuu. A sau lava ua sao, ua sao. Ae lelei le mataitu, lelei le mataitu, matai, matuai mataitu, matai lelei, aua ne i, ioe, e lape outou, e i ai taimi e lape ai, e i ai taimi tou te sasi ai. Faaletonu ai outou faaiuga ma mea faapena. Ae aua ne i matilatila se mea, vaai, lea foi ua mate atu lava, lea e pepe se pepese mai i le kite runner, pepe se pepese mai i mea na lua o saini i o i Kolea po o Saina po o fea lava. E pepe se pepese mai le 400 eka, ioe, ia lea. A o le mea mautinoa, ia aliae mai mea ia, ia outou manino ma malamalama lelei, leai se mea o faaletonu ai la outou taitaiga o le Malo. Ioe, e le faigofie le tou first 5 years, but we are counting on you to come back for the next 5 years so we can see the difference. Ioe. O i ai sui, lea ua tapena le faiga palota, e i ai sui o tatou lena o lo o i le FAST i le taimi nei, e mautinoa ai le toe foi mai. A o le mea e tatou te vaai ai, vaai foi lea lau tala le fai atu, mea lea e manaia ai le natura o tatou malamalama lena. A tautala mai le natura e tatou, o le aofaiga o sui o le FAST lea i le taimi nei, e le toe omai uma i le isi faiga palota. E toatele foi sui pauu. Ioe, e i ai sui pauu. O le faamatalaga lena a le natura lea e fai mai ia tatou. E i ai sui pauu, a o le faamoemoega maualuga, ia toe pau se toa, ae tu mai se isi toa. Ia toe paua i se sui o se HR, o se, foi, o se FAST. A o le FAST, o lea ou te fai atu, ia, e le... I lau matamata atu i latou mea ia na fai i Ausetalia i le taimi nei, tasi lena mea mautinoa lava ou te talitonuina ai, e le toe foi mai. Ua vaai supporters e feainai. Ioe. Vaai i a latou supporters e faapena. O le mea na fai e le alii lea, ia na fao ese le mic ma si loomatua o Visea. Ia atonu tatou faapea, ia se i make ai foi lena tamaitai ia. Ah. Na ona fao lava alu tutu mai autafa. Ioe, ua talofa, ua tamata po o fea. Ua mei ese ma le camera, ua le... Ai, na sivasiva mai lava le i o i le taimi na fai le siva Samoa. Ah. Ua le sau matua pei o lana siva masani mai le amataga. By the way, ia, taatia pea latou ma latou mea. A o le tapenaga a tatou Samoa, ia manatua, toe tasi le tausaga atoa lea, palota loa tatou i le 26. Ioe. O lea e alu atu lou toalua nei i le vaiaso nei i Samoa, ma lesitala ai loa. Lea ua fai atu, lesitala, alu atu loa lesitala, ou te alu atu i se taimi o le vaiaso o le tausaga nei, ia ma fai foi lau lesitala. Tatou uma e lagolagoina. Tasi lea mea o lea ou te le o iloa nei, po o le a le mea o lo o tulai mai i le palota lea na fai mai e palota atu fafo. O le a le tulaga o i ai lena mea? Lea ou te le toe maua se tala. Po o le mea ea e faaauau le lesitala atu o tatou i fafo i konesula pe leai. Pe o le a taunuu lava le o atu i Samoa e a foi. Ioe, tasi lea mea taua. Lea na pau le mea na tatou iloa ua feoai, ua o i tua ia le aualii ia fai palota. Ou te le o iloa la, po ua a mai le latou galuega na fai. Ae po o le a foi le tulaga e i ai tatou nei, pe palota atu tatou i fafo, pe leai. O le a le sao o le mea ua i ai? Ioe. Ioe. Mai tatou foi pese, mai ia faaauau atu isi tatou mataupu ia. Tala o le amataga. Siufoga matagofie o le Punialavaa, susuga i le faafeagaiga Lale ma le faletua ia Vini ma le nofoaalo, ia ma le aufaipese logologoa Punialavaa, lea foi ua tapena e toe sosoli mai ia eleele o Amerika i le tausaga fou. Ua maua se feiloaiga, maua se talanoaga ia ma le taitai foi o le vaili a le logologoa. Ia, e taunuu mai nei i le aso 16, right after New Year, I mean White Sunday. So it's a good chance for our people just come meet and greet. Ia, lea la e mai na o le faia ma le tapenaina, negotiate ia le tour mo le tausaga fou, ia ona toe foi ai lea i Niu Sila e fai le latou faafiafiaga i le malaga le la o mai nei. Ioe, malaga le la o mai nei, e foi atu la i Niu Sila, ua toe oo i Niu Sila ia le Punialavaa, o latou la ia e faia ia le faafiafiaga pese i le i ai o le Tamaitai Palemia, ia ma nisi o le Kapeneta, ia ma Minisita Lagolago ma faletua i Niu Sila. Ioe, toe tuli la le taimi lena o le mafutaga ma Niu Sila, o latou ia o le a faia ia le faafiafiaga, ia e maimoa ai foi ia le tatou Malo. Ia sa tau fai atu ai i ai pe ma talafeagai ma le taimi o Malo i inei, peitai ia e leai e le talafeagai. Ia ae manatua foi o le aiga lea o le Tamaitai Palemia, pei e o atu o i e nonofo ai le Tamaitai Palemia, lea foi la e sau ai nei le Tamaitai Palemia e malaga ae i Niu Sila. Ioe, o pei o si faifeau lava ma lona faletua, ia ua tausoga ea le vaega. Ioe, first cousins ia le faletua ia Vini, ia ma le Palemia o le tatou atunuu. E ui i lea, ia e le maua se feiloaiga e toe vave foi i latou, ia ae le i oo mai ia le tatou faigamalo i California nei. Ae mo le silafia e Samoa, ia o lea ua tapena le Punialavaa, i ai ma nisi o ana faatuga fou, ia o le a toe tatala pepa o faatuga i le tour i Amerika, le USA Tour in 2005. Ia, lena la ua tapena atu i ai ia le siufofoga o le taeao fou ma le atoa o Samoa, ia e faatinoina lea oo mai. Ua ou talanoa i le mea lea, ia ona o le pese lea na uma atu nei, o le vii o Avele. Ua ou manatua ai foi la i i le pese lea, le aoga, ia ma le aso fanau o si ou brother in law. Ia, o lona aso fanau e faia la i i le Fale Samoa. O lea na maua mai nei le ma tusi valaaulia, e faia tonu la i i le Fale Samoa, lea na umusa talu ai a le Kolisi o Avele. Ia le susuga i le alii faifeau Lance Ulale, ia o le faifeau tausinuu i totonu o fea le igoa o le nuu, Saaga Siumu. Faatinoina la lona aso soifua i le aso Faraile EFKS i Saaga Siumu, ia e faataunuuina la lona aso fanau lona 60 i le vaiaso fou i le aso Faraile, o le aso Tofi lena tatou i Amerika. Ia, manuia tele lou aso lou 60 lau susuga i le feagaiga. Ioe, ia, lea foi la ua ta atu le pese lea a si au aoga, ia aua e tiga ona e faifeau e fai lava lou pelaue ma lau ula-sisi lau susuga i le faifeau. You are so proud of your school. I le ua oo lava i lou aso soifua, ia, o le a faatinoina i le Fale Samoa, ioe, na se i umusa nei. Faafetai, faamanuia tele le Atua. Ia, early, o le early atu si a matou faamanuiaga ona o le pese lea na uma atu nei, ia, o le vii o le aoga a le Kolisi o Avele. Ia, o le tagata foi na fatuina o le tagata na aotauina foi i totonu o le Kolisi o Avele. O le susuga ia Lale, ia, na aoga i Avele, ia, na maua avanoa na alu ai e aoga i fafo, faiaoga, toe foi atu, toe faiaoga foi i Avele. E alu atu la Lale i Avele, o lou tausaga mulimuli lena ua alu ese loa ma Avele. E foi atu le susuga i ai i le faiaoga e faiaoga i totonu o Avele, ia a o lou tausaga mulimuli lena ua ou, ioe, ua ou alu ese ai au, ia, ma le aoga. Faafetai mo le pese lau susuga i le alii faifeau, lau susuga i le faafeagaiga, matagofie upu. Ia o le taleni e le mafai ona sau le loia fatu se pese faapea, e le mafai ona sau, e tofu lava tatou ma tatou taleni ua tatou. Ae faailoa atu la i se taimi ia le nofoaga o le a fai ai le tatou feiloai, le tatou feiloaiga. Manatua e le o se koneseti le mea, na o le just come meet and greet. Tatou talanoa ma tatou eva, ai se tatou sanuisi, ia po o le a se mea e fai, ia ma maua foi se avanoa e pesepese ai latou, ia that would be nice. If not, ia, na o le tatou mea tatou te fiafia, fai sina tatou tamai dinner, fai sina tatou tamai sivasiva, ia, ma fai sina, i ai se isi e mu le loto e fai se siva Samoa, ia, why not? Ia, ituaiga mea faapena, pei o le atmosphere lena o le tatou po lena. Ioe, o le omaiga lava e faatalanoa, e plan, ioe, ma negotiate. Ia, a o faalogologo mai foi la i latou ia lea e faia mo mea o lea e faia flag days i inei, ia, e lelei o te i tau vaavaai, ae lelei pea le tilotilo mai o le a se matou schedule o le a fai. Ia, manaia foi ae fai faaagaaga mai i ai ia le tou faamolemole pe a tutusa ma outou finagalo. If not, ia e leai se mea o i ai. Ioe. Ia, o le vaega lena o le tatou program. Le isi tala manaia lea ou te... O le tamaitai foi lea, o le tamaitai o Savalenoa Betham Annandale, lea sa fai ma foi ma Loia Sili. Ia, sole, se ua talanoa loa foi i nei mea o Loia Sili, talu ona tulai mai le mataupu lea a le Loia Sili lea na uma atu nei, pei ua tatau nenefu ai foi ma lata vaai pe ta le iloa ea po o le a ea le sao o nei mea. Ae e pei ona ou fai atu, le mea lea e ala ai ona pei e tau mateletele le matou tautua i isi taimi. Pei e ala ai ona matou taumafai e sueni i luga mea ia aua lava ne i a, ne i toe i ai se mea e salu atu i lalo o fala ma mea o kapeta ma mea faapena. Aisea? Leaga ua mafiai le tatou atunuu i mea natia. Ua mafiai. A tatou o nei i tua, manatua oe Samoa, i le taimi na amata ai ona fesuiai mea e Tuilaepa ma le HRPP, taimi lena e le i iloga ona malosi le mea o le social media. I le vaitaimi na amata ona suamalie le mea o le fesuiai o mea. Sui atu lea mea, sui atu lea mea, sui atu lea mea, sui atu lea mea. Ioe. A na tulai mai i faiga ia i le taimi a ua malosi le social media, ua leva ona leai se vaega lea. Pei leaga o lea ua tupu loa le social media, pei o i ina na vaai ai le atunuu ma toe tepa ai le atunuu, e sao lava, sao lava o le a faasolo lava ina Ma talanoa foi la ananei, ia manatua, manatua foi, o le alo o le foi sa fai ma fofoga fetalai o le Maota. Manatua foi ia toeaina o Nonumalo, sa fofoga fetalai Nonumalo, ae sui fofoga fetalai ai le matou toeaina i lo latou vaitaimi. Pei la o lea ua talanoa e faatusatusa le gagana o taimi, ua faataaloga i vai le Palemene a Samoa i le taimi lenei. Ioe. Pei ua alu le ma talanoa, pei ua manatua nai toeaiina, ma nai toeaiina i luma atu o nai toeaiina, ia ma nai tamai toeaiina, ma nai toeaiina i luma laitiiti mai lava, ae le i oo. Le taimi lenei, ua taaalo le tupulaga fou i totonu o le Palemene o Samoa. Ioe. Ua le toe maua taimi mamalu o tama ma tuaa ma toeaiina o le atunuu. E moi e le i o i ni Iunivesite ma ni faleaoga tetele ma ni o le a le mea o lo o a o Iunivesite lava le gagana ma le mafaufau. Mai le faatoa lagona nei le mea o le tagata e ee i totonu o le falefono, a tiususu i totonu o le falefono, o le a? Le faipule lea o Vaimauga 1. First time on TV, first time in history. Yeah. Toalaiti lava tagata e lelei gagana, lea i totonu o le Palemene i le taimi nei. The rest, ah, sole, ioe, toalaiti lava. E te faitau ae, e te faitau ane, ma na foi e te silafia. O Malia Iata, Tuilaepa Sua, faamolemole, my question, e mafai ona paloka i Samoa pe afai o lea ua ka sitiseni i Amerika, manaia foi pe a mafai ua leai soka passport Samoa, ua leva na expire. Na o le passport Amerika, ia pe mafai. E mafai Malia. Leai ma se mea e mafai. Pau lava le mea, a o lea e maua le taimi, e avanoa luga, e avanoa luga sutago e sue ia le luga i New York mo tatou uma Samoa mai i faigamalo Tutuila ma Manua, afai ua e oo foi ia ua tago atu nei e sue lau kapega au mea, lau sauni e kapega sau malaga o lenei tausaga. Au tago atu e expire lou passport, expire. So fetaui ia la Malia ia ta, e mafai ona e valaau i luga sutago e sue le tatou foi konesula i luga i New York. O i ina e lafo i ai lou passport e fai ai mo tatou uma mai Samoa, mai le Malo Tutoatasi e fia o i Samoa ua expire, o New York e mafai ona fai ai lou passport. Ioe, o le tala moni lea ua fai atu Malia, ia e taua la le mea lena, tilotilo ae e lafo i lea la ua tago e sue ia, se i sue ia le tatou numera i luga i New York, ia ona toe valaau mai le isi taimi e sue atu, ona valaau lea e lafo i ai lou passport i luga e fai ai, e tau le avea i Samoa. Ia pe te lele i luga i New York, ioe, tafao i luga i New York ma e meet ai foi i le tatou, ia ma ave i ai lou, ma ave i ai lou passport. Ia, o lena. O nisi na o mea o lo o tulai mai, pei o nai talanoaga lata mai nei na, na toe manatua ai nai toeaiina o le tuanai, ma le latou faapelepeleina o le Maota o Samoa. E pele i tagata, e pele i toeaiina ia le Maota Fono o Samoa. E laa, e le soona laa le vae i totonu, e savali e faaeteete. E faaeteete le savali, e faaeteete le gagana. Ua a nei? Ua a tatou tama sese ia ua tulai mai nei i taimi nei? Ia o lena. Ioe, tatou vaai i ai, o isi e tautala mai e tau le lelei le gagana, o isi e le soona talafo lava, ua oo lava i le mea o le ee i totonu, ioe, ua pei lava o lona fale lea e ee ai. Silasila i ai, o le falesa lea i le aganuu, le aganuu faa-Samoa. That's our church, pe a tuu i le tatou tu ma le agaifanua. Ioe, tatou te faaaloalogia, ioe, tatou te ave i ai le faaaloalo. A vaai foi la ia i latou nei, a tu i luga le Fofoga Fetalai e agai i tua pe ulufale mai i totonu, e ifo mai ia latou. A tu foi se isi o latou e alu i tua e faaaoga le faleui, po o le a pe alu i tua i le ofisa, e tu i luga, e ifo mai i luga. O faailoga na o le a? O le mamalu. Ioe. O le a la le mea o le a fai mai la tatou te aveese le mamalu ma le Ao o le Malo, ae a saunoa le Fofoga Fetalai faaigoa outou o sui mamalu. Ia saunoa mai le Afioga i le sui mamalu, o le sui mamalu. O ia manao la outou e aveese le mamalu ma le Ao o le Malo ae faaigoa outou o mamalu. A. Te i faauta i le tele o le faaletonu. Ioe. Aua toe soona feei outou fofoga i totonu o le falefono, e le se falefono o le tou aiga. Ioe. E se falefono o le tou aiga, o le falefono e ave uma i ai le faaaloalo o Samoa. Aua le soona feau aua ne i alu atu se isi toe ee le mafaufau i totonu, pe te faipule pe te Minisita, aua. Aua te toe ee se isi e sa i totonu o le falefono o le atunuu. O le tatou falefono, o le matou falefono, o la'u falefono, e i ai la'u aia. Ioe. Aua le le mafaufau se sui e le faapea e avatu le faatuatuaga o le tou itumalo e te sau ai e fai oe ma sui, ae sau e le mafaufau ai i totonu o le falefono. Ioe. Aua, soia kou te le mafaufau. E vai lea ou te fai atu sao lava. Soia kou te le mafaufau. O le fale tou te o atu ai e lipoi upu, e faasoa le tamaoaiga o Samoa. Tou te le o atu a fia faalii lea e i totonu. So le sa, e sa, e le se fale fono o le tou aiga. Pe te faipule, pe te minista, e le pole ai Tuilaepa e fai atu lava lana tala ia outou. Ioe. Aua tou te le mafaufau. Sa se isi na toe ee i totonu o le fale, o le fale o lau Samoa, o le fale o matou o tagata Samoa. Ioe. Ia laki le le tago ae o se toeaina na e pulapula mai o latou fofoga e i ai ata o Palemia ma sui o na i totonu. O laki le lolou ae o se toeaina lolomi lou gutu. Ioe. Leai, o le tala sao lea e fai atu. Ioe. Laki le le pau ae o se ata o se toeaina matua lolomi lou gutu, matua lomi oe ma lou, ioe. O le uiga lena o le mea o le tagata fia malosi, fia faasausili, faamaualuga. Ioe. Sa ni e toe ee i totonu o le isi tou falefono. E le se falefono a le tou aiga. A o le tou foi itumalo, se i fai lava se tala i ai. Ioe. Ia. Laki, vaai na e sio e ata o faipule, o Fofoga Fetalai, o Palemia, o Ao o le Malo. Ua laki le le aapa o se toeaina matua guguti lou gutu. Aua le toe faia. Aua le faalogo atu alu le tou aiga e matua sasae i luga le gutu, matua ee i luga le gutu. Ae aua ne i toe ee i totonu o le falefono e le isi tou falefono. Ioe. Ia, o lena. Lea la ua toe agiga ua toe ave le tagi a le tamaitai o Savalenoa, lana, manatua foi o lana, lea na faiaina leaga o le toe tetee la le tamaitai i le fai atu o le faamasinoga, totogi ma le 5,000 e totogi ia Fiame. Ioe. Ia se fai atu lea. Ia, ae se i tatou talia, tatou talia lupe o mau, po o le a se tala mai, ia o le, ua lea faapea o le aso Gafua ea. Pe uma le aso Gafua lea toe valaau ai le case lea. Le apili a le tamaitai o Savalenoa Betham Annandale. Lea sa fai ma Loia Sili. Sole, se a lea foi la ua tulai mai le tatou Loia Sili lea i le taimi nei, sole. Se i alolofa ia, sole. Faia, e faa... Mataulia foi le mea lea e pese soo ai lava Tuilaepa o le justice, le a foi, delay, justice denied. Ia lea ua delay, delay ni mea ae sau e denied le mea. Ia la, ailoga e toe fai e Tuilaepa le upu lea. Ah. Lea ua iloa atu nei Tuilaepa la ua toe avatu le tupe a le latou itumalo. Ah. E faapea loa la le Tuilaepa, well, sometimes e lelei ai le mea o le a justice delay, justice denied. Sometimes e lelei ai ia oe a sui. Ia lena. Ioe. Tatou talia le aso Gafua o le a sau, ia le toe tagi a le tamai sa fai ma Loia Sili, ia po o le a le tulaga o le a i ai lana toe taumafai, ia, ia toe maua se avanoa lelei mo ia. E i ai le tala a le alii o, ua ou fiu faalogologo faalua faatolu lelei na ou faalogo, e sese lava lana faamatalaga na fai. Le alii lea o Tipi Autagavaia. Na aumai lana tala, e i ai le masini na avatu faatogafiti, o masini e saili ai mo mea o fualaau faasaina ma le aisa, o le faiga, o le fai meaalofa, o le meaalofa na avatu i Ausetalia, na masalomia, na avatu se, na avatu i au faasese, na, ioe, na avatu sese i totonu o le atunuu. O lana tala na fai, leaga na ou tago lava replay faatolu le mea. Ae o lana talanoaga mulimuli na ou iloa ai, o le masini na avatu e faaaoga mo fualaau o lo o avatu faalilolilo i totonu o le atunuu. E le o le masini la e avatu faalilolilo, a o le masini e avatu e sue ai mea ia, lea e avatu faanana, e masalomia le avatu faanana. E le o le masini la, a o loa o le aoga o le masini. Ae tatau ona alu le alii e toe faalogologo lelei ia te ia. Ioe. Alu lelei e faalogologo lelei ia te ia, leaga o le tala na aumai, ioe, lea e faapea mai le faiga o le tala, o le masini e saili ai pauta ma fualaau faasaina ua masalomia ua ulufale atu i le atunuu i ni auala sese. O le upu la e tatau ona fai, o le masini e avatu e faaaoga i aisa ma fualaau faasaina ua masalomia, ioe, le oo atu i totonu o le atunuu. Ua ou faapea, ae, sole se ese lava le faiga o le tala lea. Ae i ai la lana talanoa na talanoa mulimuli ai ma le Leitio Niu Sila, ua ou faapea, oh, o le saoga la lea. O le fualaau faasaina e masalomia le avatu i totonu ae le o le masini. O e vaai le, o le news ananafi. O e toe faalogologo lelei ai. Lona uiga, e sao lava le upu foi lele a le tatou atunuu. E asa le faiva, oi leai e poto le tautai, ae se lana atu i ama. E i ai lava le lape o mea uma. E i ai lava le lape o mea uma. Ioe, e i ai le sasi. Mea uma. E pei o le mea lena, ua laki au, na tu faapea, ia ou fai atu fai atu se tala, ae matau mai au e le atunuu e sese au tala ia e fai atu. Ia, lelei Malia, Tuilaepa thank you. O lo o i ai lau fanau i Samoa, ou te fai i ai e o ifo e fai mai so'u passport Samoa. Thank you. Ia, lelei, lelei. Ia, te le iloa po o le pei e 200 le mea lea e toe faafou ai lou passport a Malia. Ou te le iloa, just to renew, renew, ae ou te le, $200 lea e toe faafou ai lou passport i le taimi nei. Ae ou te le iloa la, pe fia le faiga o se passport fou lava lea faatoa, pe tutusa lava le renew ma le, e pei e ese le mea o le passport toe faafou ma le tagata faatoa toe fai le passport, ou te le iloa la pe fia. Ae lelei lou alu i luga, mea lena na ou fai atu ai i luga i New York, aua e te fai ai o le passport faafou. Atonu e taugofie, 200 le fee e faafou ai. E a Tolumanave, o e faitauina le mea, o e matauina le mea lea ou te fai atu ai. Leai se isi na faalogologo i le news lea na ou fai atu ai. Ioe, o le uiga lena, ou te taumafai foi la ou te toe fai i le alii o Tipi, toe faalogologo lelei i le faiga o lana tala. Ua sese po o le vave o le tautala, pe na ese lana vaai i ana note, pe, ioe. E tele mea o le meaalofa a Ausetalia na fai meaalofa atu, ae masalomia le alu atu i auala faalilolilo. Ioe, a o le meaalofa. Ioe. Ia pei o nai vaega na Samoa, ia e ao pea ina toe pai atu i ai lau talanoa i le taimi lenei. Ia, lea na ou toe taua, lelei pea na ou toe taua ia le tatou lakapi Samoa ma le tatou faiaoga. Lea ua aumai le tala mautinoa, ua suspend, faamalolo le mau, le faamalolo le a foi, le tumau, faamalolo le tumau. Ioe, ia le susuga i le faiaoga, ia seiloga e uma ona suesuega. Ae pei ona ou toe faamanatu atu Samoa i le faatalanoaga foi lele a Tuilaepa ma lana leitio i Ausetalia, lea na tautino, lea na tou faalogologo, lea na tou faafofoga lava i ai, e le o sau tala, na tou faafofoga ia Tuilaepa, alu oe e fai tatou lakapi, aua e te popole fua i lena mea. Ae vaai e le i pine le aso na fai ai le tala a o lea ua suspend. O fea e sau ai le suspension lea? Sau ia Tuilaepa ma le board. Ioe. Na ona lele lava o le toeaina i Ausetalia ae fai lana board, ia, vaai, ke oo loa i, kuva loa i Ausetalia, ia ave loa i luga o le ea le tatou mataupu lena, faamalolo, suspend ia le coach. Ia e a Samoa, e tau sao ea na mea e fai atu pe a? Ia, outou tinā, toe faamanatu atu, o le tatou Pink October. Ioe, aua ne i galo ia te outou ia le faamoemoe o le tatou Pink October. Tatou pese, foi mai faaauau tatou polokalame ma nisi o tatou mataupu e fia faaauau. Storms never last, do they, baby? Bad. pick wildflowers and sung me a soft, sad song. And every road we took, Lord knows our search was for the truth. And the clouds brewing now won't be the last. Storms never last, do they, baby? Bad times all pass with the wind. Your hand in mine stills the thunder. Your love makes the sun wanna shine. Storms never last, do they, baby? Bad times, bad times, bad times are bad. Your hand in mine stills the thunder, and you make the sun wanna shine. Oh, storms never last, do they, baby? Bad times, bad times, bad times are bad. Your hand in mine stills the thunder, and you make the sun wanna shine. And you make the sun wanna shine. And you make the sun wanna shine. Le alii o Charles Tatofi, ia ma se tasi foi o ana pese, a, matagofie le siufofoga o le alii. Samoa, le lau talanoa atu ia te oe, o se mataupu taua tele le lau talanoa atu ia oe i le taimi lenei. A, afai o e matauina le faatuatua i le Atua Samoa, ma le HRPP, po o le Vaega Faaupufai e a foi latou te puipuia aia tatau a tagata. Tasi lea mataupu o lo o tulei e Tuilaepa i le i ana fans po o ana followers, o le puipuia, o le vaega e puipuia aia tatau a tagata. Ae tele sau tautala, sau tala e fai i le mataupu po o le Tulafono Tau Faaofi o lo o i ai i le taimi nei. O le faigata o le mataupu lea, lea la ua tatou manino, e le i maua le 2/3. O i tonu e tatau i lo tatou atunuu pe afai i Samoa, tou te iloa o le Tulafono lea, lea pe a, lea na tu mai le 23 i le 2020, o le Tulafono na te toe faavaeina le mea o le sue le toto mea uma lava o le atunuu. O le taua i totonu o Samoa i fanua ma suafa. Lea na amatamea lava ia le faletua Masaga, lea na, ia le Sagaga, ioe, le itumalo i Sagaga 2. O ata faataitai ia, ua ou manatu e tulei atu ai sau feau o le aso. Ioe. A outou vaai i le toe taumafai a le HRPP i le taimi lenei e toe faamaopoopo ana tagata, tasi lea pine lava, o le a? Lea ua tatou vaai ai i le sauaina o Samoa i le puleaga a le toeaina lea. E afua i le a? O faiga o ana Tulafono. O faiga o Tulafono a Tuilaepa ma le HRPP. A foi lea ou te fai atu, se mea manu le social media. Without the social media, Samoa, I'm telling you the truth. Still, the HRPP is still up and go, even now. Huh? Huh? Ea, e sao. O i tonu, le uiga tonu lava lea o si au agiagi atu, e tapena ai outou loto ma outou finagalo. A faapea o faalogologo mai nisi mai Samoa, Samoa, lea e pei e tele atu lau talanoa ia i tatou o lo o maua mai lenei alaleo, mai Samoa lava ia. Aisea? E moni lava o matou i fafo nei, a o outou lava i totonu o le atunuu, e tatau ona outou lagonaina le mea lea. O le a? O le faigamalo e mapu i ai outou i le tauau. Afai tou te le manino, a faapea na o le sapi lava le mea na i ai outou o lo o nonofo i Samoa, e tatau ona toe vaavaai. Tatau ona toe silasila totoa outou o lo o nonofo i le tatou atunuu ma leo mai i a tatou meatotino. Aua e le faapea ua matou omai i fafo nei, na leai lea o se matou aia. O outou o matou aiga, o matou fanua, o toto, tino ma aano, tanu ai o matou pute. Ioe. E le faapea la ua matou omai i Amerika, matou omai i Niu Sila, matou omai i Ausetalia, na leai lea o se matou aia i totonu o Samoa. Leai. A lele e sulufai mai lava taitai o le tatou Malo, e a? E taua matou i fafo nei. Aisea? Tou te nonofo ai i o tatou aiga, ae tou te tagi mai i fafo nei. I le a? E le gata foi la i tatou aiga, o le ata lea la ua toe avatua, ina ua afatia le lalolagi atoa i le COVID-19, o ai na laveaia Samoa? Us, diaspora. Remittance. For the 3 straight years, leai se tourism, oki mea uma. Leai se faatoaga. Le galulue tagata. Ua le oki le tiute, leaga uma mea tau tupe a le atunuu. O ai na tulai mai at the time? Samoa, o ai? We are. O matou. Diaspora. Tou te iloa le taimi o le COVID-19, o e fai tou records, o tausaga ia e 3, na maoae ai le oso i luga o le a? Remittance. Tausaga ia e 3 na matuai matautia ai le remittance i totonu o Samoa. Aisea? Ua iloa uma e Samoa i fafo, ua afatia lou sa Samoa. Ua leai se tourism. Oki uma isi alagatupe a le atunuu. Pau lava, oo foi lea i fesili i taitai, fesili ia Tuilaepa, fesili ia Fiame, fesili i Minisita, fesili uma lava i le faigamalo. Tou te faalula, tou te faaluaina lau tala lea e fai atu. Ioe. O i ina foi la tatau ai ia te outou uso ma tuafafine o lo o nonofo mai i le tatou laueleele, faafetai i le Atua. Tau ona outou faafetai i le Atua. Aisea? Na o tatou fanua lava ma o tatou aiga, gata i ina le tatou lautou tausiga. E a matou i fafo nei? E tausi matou ma tausi o matou aiga i fafo nei. We pay tax out here. Ma lafo atu tupe e tausi ai outou. Ma lafo atu tupe i le remittance e faaaoga e le tatou faigamalo. Keep i fafo nei le nisi vaega o le remittance e totogi ai aitalafu ma tupe ma oloa a lo tatou Malo i fafo nei. E ao ina malamalama Samoa. Ua ala ona ou talanoa atu faapea, ia outou iloa, afai e fua tausaga lea ua faalogologo atu ia Tuilaepa, e atoa i le tausaga nei, 45 years, le HRPP. So lona uiga, 40 years in power. 42. 42 tausaga in power. HRPP. Samoa le atunuu e, silasila totoa i le 42 tausaga versus 4 years, not even 5. Silasila totoa i le lima ma le emoemo atu o si ou lima lea, e faitau atu le 42. 42 years in power. Le a le eseesega o le 42 ma le 4 tausaga? E fia le eseesega? 38 a. E feoki a isi, e le i oo le tausaga i le mea e taua 38. It's a long time, Samoa. Na e fuaina la ia lea, i si tamai taimi lenei, ma le taimi o Tuilaepa ma le latou faigamalo. Afai te toe fia oo i le mea lea, toe le vaai lau palota. Ae afai ua suamalie lau vaai i suiga malie o Samoa, tumau lau faatuatua i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tapena lau ekisi, Samoa lea e faafofoga mai, outou o lo o i Samoa. O le malapaga oe, aemaise, matou te le toe popole matou, lea ua matou ola i fafo. A lea ua matou sapi i manuia o atunuu i fafo. Ua ola ai a matou fanau. Afai matou te toe foi atu i fanua, e asiasi atu outou. Ae na ua tuu atu outou. Ioe, outou e le o outou ni pule o matou fanua, a o outou e vaaia. Ou te leo mai i a tatou meatotino. Ioe. A maua le avanoa e o atu, e lafo atu tupe, e logo mai o a saogamea a aiga ua fai, e fai. E le o le mea lea na ala ai ona aumai matou i fafo nei. E lua la nai a matou mea. O fafo nei, ma outou i ina. O outou, e gata outou i ina. E tou te le tausia mai matou i fafo nei. Never. Ioe. Ae a tele foi outou tupe i ina, there's a possibility you find a way overseas, out here, tou te omai e open ai outou accounts. And that is the only way tou te aapa mai i fafo. O le a, e teu mai tupe i a outou lava teugatupe, it's not for us. But it's very unfair. O matou, ia, vaai foi la ia lea. O le le fair o le mea. We will never come back to Samoa ma fai ni fundraising e sue tupe atu matou i Samoa. We can't do that. Ae a tatou i Samoa? A vai la i Australia. Tou talitonu la i le tala lea ou te fai atu ai. Ioe. A la ua outou o i Australia. O le eseesega ia o mea. Eseesega tele lea. Ae aua tou te nonofo ma lafo mai ioe tala le fetaui ia matou. Po o le a le matou feau e tuu atu, e tuu atu le Malo ia outou. A o le a la le mea e toe mai i fafo? Ioe. Leaga o le manatu lea o le toeaina lea. O le manatu lea o le toeaina lea fai mai a, a ua outou nonofo loa i Ausetalia, a ua outou nonofo loa i Amerika, a ua outou nonofo loa i Niu Sila, o e pesu o e o i Palemene o atunuu na kia faavalevalea. E lele le toloa ae maau i le vai. E le o matou ni Amerika. E tusa foi pe feola ai a matou fanau nei, e feola ae lava, e falala lava le ola i le mea e tupuga mai ai. Ioe. Ia le taimi pe alu faasoloatoa le nanu o le tamaitiiti, tala na o le fai tamaiti, vaai outou. Tou te fiu pe peapea le vaalele le televave o lau nanu, tou te tutū mai lava ma tagata e ana le atunuu. E fesili atu lava le atunuu ia oe, where are you originally from? Originally. Listen to the word. Aisea? E tasi lava le vaai a le tagata Amerika. You're not American, even though you were born here. Tusa foi pe muli le vaalele i lau nanu, e te nanu atu ai loa i le papalagi o le nanu o le Samoa. Ioe. And then, by the time you get to my age, I'm 63 years now, then you realize I'm not an American. I'd find a way to go back to Samoa. You know, look for my people, look for my family. So, outou la na nofo mai Samoa, aua tou te toe soona lafo tala le mafaufau. Aisea? A fai atu la lau tala, 100% le sao lau tala. I pay tax here in America. So, lea ou te fesoasoani i le Malo o Amerika. Ou toe fesoasoani atu i le remittance ia te oe. O oe lou aiga na ina. E te le nofo nofo lava faapea Tuilaepa, na ua lafo atu le $500. Fesoasoani i pili o le tou aufale. Never! And will never happen. Ioe. E uma Niu Sila, e uma Australia, foi i Niu Sila, toe o mai i nei, toe o i Niu Sila. Tou te iloa outou. It's a two-way street. Ioe. It's a two-way street. E moi e o mai, e aumai le tala faafetai. Faafetai! O le bottom line, ia foi ma se tupe i Samoa. Am I right? E sao le tala. E lau fua foi e Tuilaepa le fai mai e o le, e o le, le FAST e sue tupe. A o matou na o le o atu a, o le valaaulia. Stupid. Pepelo. Aua le faia tala pepelo e leai ni faavae faapea. O a la mea na tatou vaavaai anapo? Taifia tupe a tagata diaspora na lafo anapo. E ala na le au diaspora ia e o le leaga e feita i lau polokalame. But exactly that's what they doing now. Ioe. Tiga na le totogia pili e le isi ala ua matua le totogia pili e ave le afe fai le sivaga po. O malamalama la outou ia Samoa i le mea lea e fai atu ai. Tou te malamalama Samoa. Aua ne i toe mavava se gutu o se isi fai mai po o le a le matou feau ou te tuu Samoa ia outou. Tou te le mafaia a oo mai faamai pei la o le COVID-19. E a? Ua a laia? Ae le o le nofo atu le ma fai mai le tala tuu atu Samoa ia outou faitalia outou ma fai. Afai o gae o atu i fafo ia. E tele la outou tala i le FAST, o le FAST e fai le mafaufau. E a? Na omai e faafetaia matou i le amataga. Na omai se i a, se i feutaga'i, se i faafesootai. Ae a outou? 42 tausaga in power, you didn't even care. Even a minute. E a? E asia ai le diaspora. Ioe. A o i ai la i le vaisua lea, le atunuu e, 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 e more, lau tala le fai atu faamolemole, for you people in Samoa, toe vaavaai for the next 5 years, ia tulai mai le FAST, toe faaauau, aisea, e le iloga leaga aisea, e uma le nofoaiga muamua o tau faasaosao mea pipio, mea pipio, mea sili na piopio na faia i le 42 tausaga. Ioe. E le lava foi se 10 tausaga e faasaosao ai mea ia. I'm telling you the truth. E sao lau tala lea fai atu. E le taitai gafatia e le 5 tausaga, even though you guys did a lot for that lousy 4 years. You did a lot. Fast, yes. E tō lou pulou ia outou. Tele mea lelei ua outou faia. Within 4 years. Ae a compare la i le fia toeitiiti 100 tausaga. Vaai i le mea na ona, na ona tau, e le i leva ona tou malolo ae tutupu mea i Sagaga. Aisea? O le Tulafono lea na outou faia. Samoa, oi Samoa, o outou e sui ai le Tulafono lea. Aisea? Afai o lo outou finagalo e sau le tou, le tou, le, le tou faipule e fai lo outou finagalo i le Palemene, then so be it. O le a la le finagalo lea e taumafai atu ia outou? Aveese le Tulafono lea 2020. Tusa pe HRPP lo outou sui, fai lo outou sui, e te le i alu atu na fai le manatu o Tuilaepa ma latou. E sese le latou mea o lo o taumafai ia Samoa. Tau le tou faipule, ae le o le sau o le faipule e fai le faafiapoto i totonu o le Palemene. Fai le tou faipule, leai, e le i avatua oe e fai le mea e te loto i ai pe te alu e fai le mea e manatu i ai Tuilaepa. Leai, a lea ua matou malamalama i le Tulafono, se i vaai e le i leva ona uma atu ae oso i le alii lea i Sagaga fai mea leaga i nuu tu tuaoi. A na leai le Tulafono le 2020, I'm telling you Samoa, never happened this one here i le itumalo le Sagaga. E leai se mea e tupu mai. Aisea? E iloa lelei e Maulolo, e leai se Tulafono e back up ina ia ma le tagata lea e i totonu o le faamasino Samoa, le uso o le tagata lea lea toalua ma Maulolo. Ioe. Samoa atamamai, atamamai lou atunuu e, a, faamolemole. O outou lava o lo o nonofo i Samoa, le ki ma le tatala o le Tulafono lea, aveese. A outou mananao e tau Samoa, ia o lena. Lena. I le taimi nei, o lea e active lava i le taimi lenei, le mea lea, o le lua ulu o le faamasinoga a Samoa. Still active until the day e sui ai le Tulafono lea. If not, tatou vaai lea Samoa, e le tuuitiitia faalavelave o le a tulai mai. Ioe. Afai la o oe lea e te faafogafoga mai ia Afulio, lea o le a faaaogaina le suafa Afulio, tulou le suafa. Lea o le a faaaogaina, afai la o Afulio la ua settle lo latou aiga, ua silia ma le 100 tausaga, ua feoti o latou tagata, ua tanu ai le fanua, toe, toe ola mea toto, ioe, ua, ua, ua fau fale a Afulio for more than 100 years, or even more than, ioe. A lea ua tatala le Tulafono lea, 2020, e i ai le avanoa tou te toe, toe challenge le aiga o Afulio. Fai atu loa, ae fai mai loa ma le faamasinoga, okay, ua malo le aiga lea alii Afulio, o ese loa outou. Avatu ma le tala a le faamasinoga, o le a la le mea e tulai mai? Na o taua lava. Aisea? So lea o le mea lea e tanu ai le pute o le tagata 100 tausaga o nofo ai. Ioe. Ma o i tonu lava. Who knows? O le tagata lea o Maulolo, na finau oti e fia tu mai e fai ma faipule. Ioe. E iloa lelei foi la e Maulolo le talanoaina o le Tulafono lea. Aisea? Ua leva ona talanoaina e tagata ia e faifaimea ma Maulolo le afioaga lea. Leaga o tagata fai pisinisi. Ioe. O tagata fai pisinisi. E aim le latou vaai i fanua ia. Ua leva ona galulue ai nuu ia. O le a le faamoemoe? Se tauanau, fai se Tulafono, fai le Tulafono lea. Pau lava lea o le Tulafono e toe aapa ai tatou i fanua ia. E sao pe sese? Lea la e sau nei Tuilaepa faamoe lau faalogo fai mai, leai, e le o, e le o, e le o le Tulafono lea na ala ai ona faapea ia, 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 ia Afega ma Leauvaa. Pepelo ia. He knows, he knows. And he knew very well. E le healthy, e le healthy ia le Tulafono lea. He knew it. Ae vai le la mai e finau oti. And there must be a reason why na tulai mai ai le FAST. Ai, o komeki ale mai o sui o mai ioe. Le uiga la o lau tala e faapuupuu ai lau tala i le mea lea. Outou ia i totonu o le, o le, o le a foi, o le, o le HRPP. Fai le mea, a faapea o le tou itumalo lea ua malamalama e sese le mea na fai, fai le mea e manatu ai le itumalo. Ioe. Palota e aveesea le mea lea. Aveese le Tulafono 2020. Ia, o lau faataitaiga tonu lava lea, tulou alii po o oe tamaitai Afulio po o le alii, o lou faaaogaina o lou suafa. Ae o le mea tonu lava lena e tupu i le Tulafono lea. E leai ma se isi o tatou. Faapefea la oe ma lau fanau, lea e te ola ae lau fanau, o le faitau a lau fanau, o lau fanau i le aoaoga ma talai, o lau fanau ma talai, o, e 4 eka le matou fanua, e alu atu lava le matou fanua tau i fea alu ae, la e tanu ai lou grandpa, tanu ai lou grandma, ioe, lou great grandma, matou le is more than 100 years. Ioe, lea ua fealuai solo lau fanau e talai ma tau uma, your grandchildren. Ua fia generations e tanu i totonu o le fanua lea. Ae vaai le window lea ua open i. Le window lea ua tatala i i, o le a? O le toe tatala le window lea, e toe aveese le fanua lea ma oe. That's the bottom line. That's the key word. E ave le mea lea, o le a? O le tatala, aveese. Ioe. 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 That's sad. E mea na e te iloa. O lou ita ia mo le faipule, ae sau taalo i le nofoa, sau taalo foi lele pe fia kama i le nofoa, na te le iloa lana mea lea e fai. Ioe. Na te le iloa le mea lea na te faia. Sau a ioe pogisa i i, na te le vaai i le matautia o mea na manatu le tagata e toatasi, from one and only person. Ioe. Contaminate. That one person contaminate your goddamn brain. Ioe. Na e ioe faavalevalea le i mea ia, e te le faia ai le mea e manao ai lou itumalo. E leai, o lou itumalo na aumai oe i i e te saofai i le mea lea. E te faalogo i le itumalo, e te le saofai atu i le epa. He already did the contaminations i mafaufau o tagata. And he's still working on that, even this second. Ioe. Na ou faalogologo lava, e tasi le mea, e le i uma ona ou faalogologo, ua gase lau moe. Ae na ou faalogologo lava i le taimi, na ou tago lava fast forward le mea, se ou faalogologo i le taimi o lana presentation. But the problem was, I fell asleep. Ioe, it's around 4 o'clock in the morning. I fell asleep. Laitiiti lava si mea na ou faalogologo atu, o la e na te lagia le mea o le igoa o le a, o latou e puipuia le aiatatau a Samoa. Ma e toe manao e toe foi, e toe foi le HRPP. Ko ke toe foi i fea? Tou te toe foi i fea? Ioe. Samoa, malepe ua leaga le atunuu i le HRPP. E aumā mea feilafi. E aumā le feilafi ae ola i aitalafu. E aitalafu, aitalafu, ae depend i le isi tagata to come fix him, fix it for them. O le mea moni lena o lo o tupu. Fiafia e aitalafu, ae o atu isi tagata totogi. E le faapea la na feilafi fua Samoa. E le i faapea outou ia vale mulimuli ai, E le faapea na fai e le HRPP, fai lo latou iloa ma lo latou lelei ma lo latou a. No! They used our money. Tasi foi le igoa na avatu ai ma draw atu ai mafaufauga o donors, o le a? SAMOA. Sa A mo O A. E le i avatua e donors ni tupe i le igoa o Tuilaepa. Pe na avatu i se igoa o se tagata, leai, leai, ua ou leai atu. E tasi lava le igoa na malilie ai donors, latou e donate atu, grant, loans, or whatever. That's one name and only name, Samoa. Pau lava le latou mea faatino, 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 le aisi, le faatumuga o pepa, ma lea, tou te iloa outou. O atunuu tetele nei, e le i taitai faapea atu ia Samoa ma atunuu uma o le Pasefika, way back, those days, 50, 60, 70, 80 years ago, e le i kea atu, e le i kea atu Niu Sila, e le i kea atu, even though la ua latou iloa ua latou pulea, ae le i nonofo nofo donate atu ni tupe. Leai. Vagana, ua migrate mai tagata nei i atunuu nei, ua faitau ai i atunuu tetele nei, well, there are some names unusual. Who are these people here? Who are they? Where are they from? Where in the world they coming from? Who is he? Who is she? Oh, these Samoans. Are they working or what? Yes, they pay tax. O i nā e mafua ai ona tatala avanoa o atunuu tetele nei e vaavaai i nuu i a latou citizens o lo o fai malo i malo tetele nei. O lo o totogi lafoga i atunuu tetele nei. Tasi lea auala, ma o le priority lea, ua open atu ai avanoa o atunuu tetele e lafo atu, donate, not only Samoa, Tonga, Fiji, aisea, o lenei foi atunuu, tumu i Fiti, tumu i Tonga, toatele foi tagata o mai atunuu na. Ioe. So le vaai, e le valea atunuu tetele. Vaai foi systems o nei atunuu. Sole, ka fefe ai loa e Amerika e i ai a Samoa ia i nei, e leai ma se igoa o i luga o le tax o le Malo tele o Amerika. Ka fefe ai loa e Amerika, a. Fefe foi au kou Niu Sila ma Australia. Leaga e i ai tagata o tatou atunuu le i nei. Talu na i nei e le faigaluega e le i pay tax i le atunuu nei. A o le tautatala i o kamasese ia. Ioe. Ka mai a whaia lo ka ponga e makua i si ia ka ika lunga i le langi kongi mai lalo, ngoko i lalo. A. Ioe. E makaukia. Ioe. A le a sau faalogo lau tala. I'm so proud of myself. Why? Since I came to this country, I pay tax. I never used the penny from the benefit of America. Never did, and I never will. Ioe. E tangi ai lima ia. Ioe. Fale aoga foi mo lau whanau. Fale aoga mo a tātou whanau. Ai, a whina e ola e ae, te ola i le welfare mai whapena. Whawhea lana whai le olanga o tātou. Ah. Whawhea na whai. Te iloa lenei potu, ma mea uma nei tō potu lea. O leva ngo ka ai sole. Ah. Not easy. E le whaingofie tāpenaga whaa le mafaufau. E le whaingofie ko kongi pili o lenei mea. Ioe. E le mawhai la na ola, e se tagata e ola i benefits. Na whai atu i ngā mea ia. Ioe. Ae aumai la ia faaaliga tagata ou te faasalalaua. A fai atu la totogi sole ae pei e faasapasapa mai o le tali. Alu e sue pe i se mea o le lalolagi nei e le totogia sau faasalalauga e fai fua i mea uma. Ioe. Vaai. O au le tagata sili na valea i le lalolala le i ai. Ioe. Aisea? Sole leaga e ese lou alofa i tagata. I hardly say no. E agamalu lou toalua, but she will never say yes, easily to say yes. O au la, e faapea uiga, but I will never say no to anybody. They know. Can't. And that's, e le o au se tagata, I'm not a, I can't, and I'm not a businessman. Ka aku pese. Ka aku pese. Lupe o le fua ua olo le manofo le manualii na tagi faaso Na pouli le lagi na soua le sami Talofa ua sola le tamaitai Loimata e maligi talofa tanu mafini le matagi na agi tavilivili Na e mo le uila na pale faititili Sa ua amia e le alii Tagi mai ala ma loimata O aiga faapea latou tama Sala le kuini o Samoa Le tamaitai alofa O uiga malu pei o se lupesina Kuini Salamasina E le gaoia e loto alofa e manatua i aso fai pea. Sa mauala i vao ma matua faamausili pou e fitu faapea le toe alii. Na solo ao le lagi ua goto le fetuao le Atua ma lana pule aoao. Mataniu e feagai ma le ata le pale o te tiu ai i Samoa. E tangi le fatu papali i te ua pule tasi le silisili ese. Tangi mai ala ma loimata O aiga faapea latou tama O Sara le kuini o Samoa Le tamaitai alofa Tumu wa. Manaia le pese, manaia upu o le pese. Vaai foi tasi lea mea taua Samoa, pei o i e e ave i ai le faamemelo a o tatou tagata. E tatou te vaai lava, po o fea lava, tatou te vaai lava o pei o, o le a le tau o le mea? Pese Jerome o lana pele, o lona kuini. Ioe, pese le alii pese o le atunuu, e ave lona mafaufau o tagata e tatau i ai o tama aiga a Samoa. Aperamo, Isaako, Iakopo. Pe faitau faapena tagata o Isaraelu ma Iutaia, o tama aiga a le Tusi Paia, tagata e afua mai ai le nuu o le Atua. E alu alu lava le Atua o ai? O le Atua o Isaako, o le Atua o Aperamo, o le Atua o Isaako, o le Atua o Iakopo. Pei e tau faapena pe a tatago e taumafai e narrow down lota mafaufau ina ia taumafai ona maua se tali sao mo mea. E tilotilo faapena foi le vaai so o se Samoa i ana tama aiga e faapelepele i ai. Aisea? O lo tatou tofiga mai lo tatou Atua. O le a le mea ua tupu i le taimi nei? Ua taumafai isi tagata, ioe, Samoa, tagata Samoa lava ia Samoa, taumafai e attack si mea lea, taumafai e satia le mea lea o le a? Tama aiga. Ae vaai le pese faamemelo a lea alii pese, le afioga ia Faanana, e ave lona mafaufau, o lona loto, o lona atua, aisea? E vaai maualuga i ana tama aiga. O le tuafafine o le Malietoa Salamasina, a lea ua fai mai le pese a le tamaloa, o lau o lou kuini Salamasina. A le a la le tatou vaai ai i le mea lea na tulai mai? Tasi lea mea, e tasi lea mea Samoa. Outou na e nofo mai Samoa, o le matou vaai mamao, tasi lea mea na target i ai Tuilaepa, o le a? Talepe o le mea lea. Ae taumafai le tamaloa ea e build, he tried so hard to build his own kingdom. Ioe. Tupu faalogologo mai ia te au. Te le kia, te le popole ua aisea, ou te oti foi. Kau te feoti uma. Ae lelei la lou oti ifo. Ou mamulu atu mea i lou gutu e tatau, ioe, Samoa na tilotilo i ai. Tasi lea mea, te HRPP, ioe, tasi lea mea na taumafai i outou taitai, tou te le iloa. Something that you don't know at all. O le taumafai o le tamaloa lea, ioe, e vaivai a outou polokiki. He tried so hard for so many years to build his own kingdom. Yeah. Ma ai lea le Tulafono lea. A o outou o ni tagata e moni le alofa ia Samoa, talepe le Tulafono lea 2020. Talia le mea o lo o taumafai atu i ai ia le faatuatua i le Atua Samoa ma lana faigamalo, aveese le, e le alofa le Tulafono lea. O le Tulafono e vevesi ma misa ai le atunuu. A i ai la ni fatu o tatou, aveese le Tulafono lea. A o le i ai sau life insurance, fai sau life insurance. If you didn't have one, it's about time. Start from now on. Fai sau life insurance, especially us le nonofo i fafo nei, aemaise Amerika. O le vaega ua taua o le SSF, FFS, First Financial Security, o lana main product ua taua o le IUL, po o le Index Universal Life. Ioe, tatou te tilotilo i ai o le including i le IUL lea, le living benefits, ia ma le cash value, o vaega uma ia. So we can have money from there. I don't want to use the word loan, because o le loan la ia, you have to pay it back, but it's not. So le ala le upu, ia whanga pe ia o le loan, e te le toe totogia. E te le toe totogia le tupe O le mea lena e tulaga ese ai le products lea mo lou silafia Samoa. Ioe, o le First Financial Security ia ma lana auaunaga ia te oe. Ioe, tapena lelei sou life insurance Samoa, ia a o maua avanoa. A le fai, te le o toe faigaluega, fai i lau fanau. Anyway, e i ai lava ituaiga life insurance lea e alu atu le meli, lea e tai $3 a month po o le a lava po o le a. E i ai tagata ua faamanuiaina foi i na mea. Ioe. Vaai avanoa na, a le qualify i mea o mea tele, vaai tau lava le mea ia maua ia se mea foi le final expense, po o le final expenses. Kama ngā pe amata i le 30,000, 30 to 29, 30, 40,000 po o le a lava, but something. Le atunuu e le lava e fai atu leaga aisea, it happened. Ae na aafia ai maua. Ioe. Na aafia ai maua. There's somebody that we used to live together. Ioe. Ma le usi ona tinā. Nothing. Even a penny. Ai se tupe. Ia o ai la na oki ai i le mea lea. Tagata le tautala atu. Ioe. So o le mea na, o le aafiaga lena o le mea o le leai o se life insurance. O le taimi a faapea, ou te iloa le mea lena ua tele na alo o tatou tagata i le mea o le cremation po o le cremate, ona o le finance. Ua tau o le just the whole lava, just 6 feet under, pe uma o 30. I think it's 30. E kau sao au lima pea. Ioe, pe uma e 30,000 le tau na o le pu a ia. E le taulia ai le lauava o isi mea. So e taugata le soifua ma le ola. Mea lea ou te fautuaina ai oe, valaau le telefoni, 971 303 4732. 971 303 4732, fesili mo Mataafa Ratami Fatilua. Ia pe te fesili i lona faletua o Sherry Fatilua i le 503 328 4649. 503 328 4649. Valaau nei i ai, ioe, tali mai, tali so o sau fesili e toatele tatou mai le leitio, lea ua fai latou life insurance. Ioe. Ia valaau i ai, valaau i ai. O nisi mea e le o au i ai lau faamalamalamaga, e te maua uma la pe a e valaau i ai, e sili atu nai lo mea ia ou te, o au ia pei na o lou faamataosi atu lava, a o le lautelega ma le faamaninoga atoa e te maua pe a e valaau ia Ratami, ia Mataafa Ratami Fatilua ma lona faletua. Performance Auto Sales. Tatou ia na valaau mai le faletaavale, na valaau i le taavale, i le faletaavale, e le se faletaavale tele, but te laitiiti lava le quality o lana auaunaga, it's very upgraded, lelei, lelei ia le auaunaga, lelei taavale, lelei ia tamaloa e ana le business. E fesoasoani tele atu ia te oe. Afai e le i ai ni ou credit, try. Afai e leaga ou credit, try it. Afai foi e lelei ou credit, alu e turn in sau taavale ae aumai sau taavale lelei, taavale o totonu o le fale taavale. Valaau ane i le alii o Ike, po o Aiki, o E I K E, Aiki Manda, ia o se alii from Sri Lanka. Ioe, o le 562 695 6900. Telefoni o le ofisa, telefoni feaveai, 9, o le 909 632 6561. Ia, o nisi na o tatou faasalalauga, ioe, mo lo outou silafia. Ua uma lau tautua mo oe mo lenei vaiaso. Samoa le atunuu pele. Ua manatu ua lava lau tautua mo oe i lenei vaiaso ona o le taimi, ua atu ua uma lou taimi. Ae vaai, o le tele o mataupu ia. Ae lelei pea le tele, ou te toe sau i le Aso Gafua faaauau atu. E le toe fai ai ni au research i nisi mea. Ae manatu o lea e faafogafoga mai i Ausetalia, na ou valaau na ma talanoa na ave lau, na momoli ia Vini ou alofaaga i le tatou Tamaitai Palemia, a lea la fai mai Vini ananafi, ioe Tuilaepa na oo lava ou alofaaga i le Palemia, fai mai le Palemia, ioe, ou te faalogologo ia Tuilaepa e faatoetoeina lava le faiga o lana polokalame. Manuia tou faiva. Ia, lea ua maua mai le tala i Ausetalia, e 64,000 Australian dollars. 64,000 le tupe na maua i le aso. O lona uiga, a faitau atu, e lata i le $100,000. More than 100,000. Ia ea. Faafetai Brisbane. Thank you. E moomia e le tatou Malo se tupe faapena. Aisea? Pei uma lau tau faalogologo atu e pei e savali i le $5 miliona e fau ai fale e lua. Tailo te ua galo te se lau tala ae pei o se fuainumera faapena. Ia, manatua, so se mea lava, e oo lava i pasese ia mai tagata nei, totogi e tagata lona pasese ae vaai la outou, o tala ia e fai, o tupe a le Malo ia e feoai ai ia le vaega ia. Leai ma se isi e oo lava i le Palemia, totogi e le Palemia lona pasese e alagi ai i Ausetalia, aisea? Leaga e le se malaga a le Malo. E manino. Ae a fuli e taufaaleaga, o tupe a le Malo, lea ua, ia outou silafia. O le concern lea i le Malo i le taimi lenei, and I hope, Lotomua Valoia, talofa e. Yes, I lived in France for 18 years. I learned the French language in order for me to get a job to help my parents and family in Samoa. Lotomua Valoia, 18 tausaga i Falani, ka fio lae, se taimi ia tusi mai sau faafalani, si o matou faitau. Faafetai Lotomua Valoia, alofa tele atu mo oe ma lou aiga. Malo le onosai. Ioe, malo le onosai, e le faigofie na atunuu o lo o e aumau ai. Alofa tele atu polokalame ia mo oe Lotomua Vailoa ma tatou uma lava o lo o mafai ona feiloai mai i lenei aso. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia maua lou malosi i le tino, le mafaufau, sili le agaga. O lau taitaiga e faalagolago i ai tagatanuu o Samoa. Ioe, aua ne i faalavelavea lau taitaiga i upu ma tala a nisi tagata. Faalagolago i le Atua e ou le malosi, faalagolago i le Atua e ou le iloa ma le silafia. Pau lena o le tagata e te maua ai le silafia lelei ma le taitaiga e moni ai le alofa iā Samoa ma ona tagata. Manuia le taitaiga, ia faapea foi le Afioga i le Sui Palemia, le Kapeneta, le tou aumalaga, le Ao o le Malo ma lana Masiofo, taitai o le atunuu, le aufaigaluega totofi a le atunuu i so o se fatafaitaulaga, o ulu o aiga, o matai o aiga, o pulenuu ma mea tau taitai e oo lava i tagatanuu o Samoa, ia tainane le lauaosinasina. Faafetai tapuai ua uma faiva o lenei aso. Ia, le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, malo le fai o le faiva. Ioe. Aua tou te mafaufau fua e tala atu i le epa na fai mai na tou te o atu e fue tou taga. Leai. Ae alu atu lava lou aiga e avatu le tupe ia oe, e le o se mea o le a tuua ai fua e le Malo. Ioe, e le tuua fua e le tupe, tuua o lau lava tupe na avatu i lou aiga. Ioe. Lau Afioga i le Taitaifono, ia, maua foi lou malosi, faagaganaina oe e le Atua aua le tatou Vaega Faaupufai, ia ma le taitaiga, ma le taitaiga o fono o le tatou aiga. Tatou feiloai i se taimi o muamua pe a tau mai i fanua ia le faigamalaga. Aua ne i galo, e ui lava ina ou le i ai i totonu o le Komiti, ia ae se i omai fai tatou tala. Sa ou i ai, ae i ai mafuaaga na ou alu ese ai. Ia se i tou omai foi, maua lau side of the story. Manatua so o se coin lava e lua i tua o le tupe faamolemole. Leaga o lena ina te i ua maona outou i tala a le isi itu, ia e fai foi sau tala pe a taunuu mai i fanua. Ioe, ia o lena, o le tatou auaunaga lena mo lenei aso. Manuia tele outou faiva, finagalo alofa le Atua e toe foi i fanua. Faapena foi ia lau Susuga Tuilaepa ma le tou vaega suetupe. Ioe, aua te fai mai e sue tupe e le isi, na foi sa tou suetupe outou. Le iloa po o fea e sue i ai tou tupe, e le o outou, na ua i ai tou petesa. Fea le tou miliona foi lele na sue e le tou Radiothon, remember? Fea ua fai le tou miliona lena? ma tupe foi ia o outou kipoti koko le pese, e talafo atu tai 5, tai 1,000, 100, tai 5, tai 1,000 ia tupe lafo atu i nai tagata soni. Ioe. Ae leai ni tou mea o faia e le o ia outou le Malo e tele ai ni tou mea e fai. E le foi la outou o atu i ina toe sue a outou tupe, ia, leai, faaaoga lelei na tupe. Ioe, ae aua te fai mai e sue tupe Fiame ma le latou vaega, ae alu atu e tafao e te le manaomia se tupe. Leai, ne alu foi ne alu atu e te iloa lelei lava e o ae tagata ma tupe. Manuia foi lou toe foi atu i fanua, Tuilaepa, alofa tele atu. Ia, lena, le tatou Vaega Faaupufai, le tatou Faigamalo, ia, nai o matou aiga Salelausolo. Ia, le puni alavaa, faafetai mo le faatuatuaga ua lafo mai, tatou feiloai i le vaiaso pe a maea ia le Aso Sa o le fanau. Ae mo le taimi nei Samoa le atunuu pele, e ia te au lava, mai i tina o tamaiti, ma te faatofa atu ia te oe Samoa, ia soifua ia ma ia manuia. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i. Hei faafogafoga.